Salia vekpi in sim ni. Numei tawh a mawh mite suk. Numei tawh a mawh mite suak kha kei unla, Esau bangin an nek khat tawh inn luahza a zuak mi na suahkhak loh nadingin kidawm un. Khat veivei hih piakkhiatna tawh kisai pen ei Zomite a ne mahmah bek tham loin Kawlgam tapidawte a ne i hih manin Kawlgam a zawng hi cih pen kei muhna hi. Tua ciang hoihtakin na ngai leucin sawma khat thupi kei a cicite pen pastor-te hong hi lo ding, evangelist-te hong hi ding ahi ve. Hihte pen evangelist-te tawh kisai lo. Pastor i cihte pen Topa biakbuk sungah nekkhawm a luite, nau hong apsakte, na sih leng vui dingte, tua hi-in ah mo na hong kilet that dingte hi-in, sawma khat pen ka biakinn ah ci ngiat a Lai Siangtho in a gen hi-in, hih pen, hih sawma khat pen Sinai mual pan a kipan hi loin Judah mi a om ma pek Abraham pan a kipan. Pasian ngen loin Abraham in ah puailawh a nek khit ciang a piak lian hi mawk in ah. Tua hi ciang Jesu Khazih hangah Abraham suan na hih leh hih pen na hih loh theih loh thu hi ta ahi ve. Amen. Tua khit teh Topa Jesu in phiat lo ahi ve. Note in sawma khat khawng man mahmah napi in, lengvasel a kipat, zasan a kipat, anteh no a kipat sawma khat hih napi in hih dinga kilawm hun khat nusia uh teh a ci ahi ve. Tua leh a sawma khat sepna kankuat hia? Kankuat lo e, Lai Siangtho om sinsen ahi ve. Pau ahi ve Jesu in. Sawma khat khawng man napi uh cin a kul mahmah zawna tampi tak pen nusia uh teh ci ahi ve. Tua teh sawltak hong tung ta. Sawltak ah sawma khat thu hi nawn lo, a neih khempeuh hong ap un ci-in Anani ten a lang sel in a lang a va ap leh bang ci? A nupa bang ci? Tua ni lian a si mawk ahi ve. Sawltak Lai Siangtho sung hong tun takte pen ei neih sam nawn lo hi ta ahi ve. I tel mahmah dingah tun nang le nang zong kinei lo, kei le kei zong kinei lo. Tua ka silhpuan kei a hi lo. Pasian tua pian hong ci suak ka piak ding hi ta. Tua dan ka piak tam lua ahi ve. Nai khawng suah pia, Pasian pian ci. Bang ci ei a hi lo, ama a hi in hong bulhsak, hong kawm ahi ve. I zi nangawn hong kawm in a ut le la ding mawk ahi ve. I pasal khawng hong kawm hi in ei hong dong lo ding, a ut aman la ding mawk ahi ve. I tate khawng aman hong kop hi in ah, a kikawm vive sungah ei a om hi in ah, hong kipia pen nuntak tawntungna bek ahi ve. Na khempeuh pen Pasian a ahi ve. Tua hi ciang na khut sungah na nasep thaman ahi zongin khat peuhpeuh i letsong sum gentehna in teng 100 hong lut leh tua pen na ngai lo, Pasian a ahi ve. Nang nangawn Pasian a na hi ve. Tua ta Pasian tua pan bang ci? Bawi aw, hih teng 100 pen kei a hi. Nang a hi lo hi. Ahi zongin teng 100 pan teng 10 pen biakinn ah na puak thaman dingin a teng 90 pen na deih bangin zek o hong ci ahi ve. A paizia tua ei neih om nawn lo. Ama vive in ama cih banga Abraham pana a pai banga kipai hi ta. Tua hi ciang kei bang Pasian hehpihna tawh Pasian na ka sep, pastor ka sep pen June kha 15 ni ciang kum 40 a cing ding ahi ve. 85 kum pan pastor sem ta ka hi ve. Tua kipan tuni ciang lo sawma khat pelh lo ka hi ve. Tua hi mana Pasian zong thupha pia hi ve. Halleluiah. Bang ci vantung kongkhakte hong ning ci ahi ve. A susia ding ganhing kauphete kong khamsak ding, kong dalsak ding ci mawk ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Bang dinga Korea-te hi zahta hau hiam i cih cianga, Korea-te pen amau pawlpi khat pen innkuan 10 bang hi le mission khah zo ci. Amau sawma khat cih pen gen kul loh. Tua hi ciang Zong Ki Chu bang bang gen hiam cih leh, nipi ni kikhop loh theih loh leh sawma khat piak loh theih loh ci. Hih thu nih pen ka pawlpi a Kawlpau in ka ten ciat hi ci ahi ve. Ei pau le hih loh theih loh in ka khoih den ci mawk ei pawlpi mite. Tua ahih manin ka pawlpi mi teng giat om in a zawng om kei ci lel ahi ve. Halleluiah. Amen. Kawlgam ah pen tapidaw suang masa dekte, behte, ei mi, ei teng pen suang thupuh bang hi ve, hi minam thum. Bang dinga Kawlgam zawng ei teng hang ahi ve. Ei teng bang ci sawma khat gugu i cia, guta a hau kua om? Amen. Guta hau om lo. Ei teng hanga Kawlgam a zawng hi. Pasian bang hi Kawlte ngawhngawh kei, a milim biakna hang hi kei, a theih loh mana bia hi. Kei hong thei teng guta luap, guta vive. Tua na pawlpi upa sumdongte pawlkhat nangawn zong guta hi mawk in a na sawk simsim khak ding uh, thu na ka lo hak kawmin ngen un hong ci nuam phial ding ahi ve. Mangkangte Bangkok a mission sem khat in sawma khat a gugute tawh bel kiveng nuam keng ci. Pasian a zong gu ngam uh ahih teh kei a bel dawm kei un teh ci mawk ahi. A gugu i om ngei a? A beisa i om ngei a? A om ngei teh khut lam vo, Pasian mai-ah zuau phuak se lo ding. A om ngei teh khut lam vo. Sawma khat a man lo ngei teng. A man dan khat a om phiauphiau lo ding e. Khut lam ding. Lunglam. Tua pen na kiniamkhiatna uh ahi ve. I hihna bangbang i pulak pen kiniamkhiatna ahi ve. A kiniamkhiatte ka lamsang ding a ci ve. Halleluiah. Tua hi ciah tuni a kipan Pasian tungah cihtak kipan ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh hih pen Pasian i thupha lom i ngah dingpi khat pen bia hai khat tawh a zuak tawh kibang hi ve. Kha leh simkhawm ni, khatvei sim lai ni. Numei tawh a mawh mite suak kha kei unla, Esau bangin an nek khat tawh inn luahza a zuak mi na suah khak loh nadingun kidawm un, ci mawk ahi ve. Na ningning khat tawh i thupha ngah lompi ding khawng a pel khak, a nusia khak, i khak ding nakpi taka kidop huai ahi ve. Hebru a lian 12 a neu 17. Khai leh sim leuleu ding. Esau in a pa kiang va ngah kik nuamin khitui naptui tawh a gamtatna sa a bawl kik theih nading lampi om nawn lo ahih manin bangmah ngah thei tuan nawn lo hi. Pa om nawn lo maw ci, bawi, khasia ken, om khempeuh Jacob pia khin ci maw. Khat beek e om nawn kei ci maw kai. Khat teitei e ci leh na sanggampa sila hi in ci maw kai. Tua lo nga la gen ding om lo. Bang ci leh aman thatang a suan kala, ama thatang hatna teng le ama pilna siamna teng a suan kala a omsa khat tungah hehpihna a na zang ziau panah thupha khempeuh na ngah maw kai. Roma a lian 9 a neu 13 ah. Khai leh sim ni. Tua mah bangin zong sungah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi, ci-in kigelh hi. A thatang a suang bemeh hai khat bekbek tawh a pa kiang pana hong pai gam pen khek ding, Abraham gam, a pa Isaac in luah, a pa Isaac i luah gam pen Esau a ding ahi ve. Tua pen an ne kei in si leng hi, gamte bang a khiatna om hiam, hi mawk in ah. Tua hi takte si kei peuhpeuh leng, na semsem leng zong kinei kik thei ding hi ci tawh. A tua gampi pen bemeh hai khat tawh khek ziau cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Gentehna in na nek ding om nawn lo. Na sum zat ding om nawn lo. Milim bia khat, Buddhist milim bia khat hong pai dingin, Buddhist hong suak ve. Sum teng tul hong pia ding. Ta inn khat hong lamsak ding. Mawtaw khat hong leisak ding. Buddhist a suak ding hon khat hong om zen ding ahi ve. Tua pen a tawntung nuntakna le Pasian nopsakna pen Esau in a gam pen bemeh hai khat tawh a khek mah banga, tua teng tawh, tua bemeh hai khat a sen lel ahi leitung a mangthang theihnate tawh tawntung vai pen a khek ding mi tam mahmah mawk ahi ve. Ahi hang ei i pah khak loh ding thupi ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Khek lo ve. Sadrak, Mesak, Abednego ten milimpi pia lo ding. Ka sih le si zaw ding. Khek lo ahi ve nuntakna uh tawh. Deksuai. Tua ciang Pasian kilang pan ahi ve. Tua hi ciangah eite pen Pasian in ah bemeh, a gambuppi pen bemeh hai khat tawh cih dan a om ziauziau. Tua ciang mi khat khawng khem ziau. Ringgit 1000 khawng ngahna mi khat khem ziau. En tua zangpak khat khitui luang kei. Tua pen a mai, i mai lamah i ngah ding thupha tampi tak teng pen ringgit 10,000 tawh a khek ziau cih pen bemeh hai khat tawh a khek dan bang. Tua hi ciangah i thalawh ahi kei leh, letsong a hong kipia ahi kei leh, bonus ahi kei leh, a mawkna peuhmah na deih ngiat lo ding Pasian mite. Bang hiam cih leh tua pen na mai lamah Pasian hong piak ding thupha pen tu laitak na gen thei hang, mai lamah na ngah ding thupha pen lian lua hi ve. Halleluiah. Khek lo ve. Amen. Khek lo ding. Khek lo ding. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Piancil lian 27 a neu 29. Sim ni. Mite in nangma na hong sem henla, Minamte na mai-ah hong kun ta uh hen. Na sanggamte tungah Topa hi inla, na mai-ah hong kun uh hen. Hih pen Jacob Esau in a thah sawm cianga, a nu in na u in tem tatat in that ding ci mawk, hong that ding ci mawk in, na pu Laban kiang va tai in a cih khit cianga, a pai dingte na pa gen phot o maw ci a nu in, pa kei ka pu Abraham, ka pu Laban kiang pai ding hi a cih leh bawi khuk ding no ci-in Isaac in Jacob thupha a piak ahi ve. Khai leh a nuai sim le ni, nang hong samsia peuhmah in samsiatna ngah henla, thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen. Nak thupi mahmah hi, hih pen. Tua hi tak ciang Isaac in ah Jacob pen thupha pia zia. Tun zong nute pate in hun i ngah nak leh mawk ciakciak lo dingin i tate khawng buai hong khuk din pak uh, na ci dam ngiat in, pil ngiat inla, Pasian it ngiat inla, Pasian thupha piak, na lawmgawlte hong it hong zahtak, mi tampi hamphat nading in piang ta in cih khawng. Nisim a na hih zawh kei kal khat in khat veivei a lu tungah na khut na ngai na pau uh. Hong tangtung ding ahi ve. Halleluiah. Bang cih leh nu le pa tung pan a luang thupha om ahi ve. Paupau ding e. Wa, i kisai lopi khawngte hun bia gen siatsiat sangah khasum hong kipia lai lo. I kam gim lel inah tate tungah thupha piapia ding e. Amen. Khai leh a thulu khat sim masa ni ei. Liam theih, bai theih, sih theihna kuam pan paikhia. Tun ama omna kuam pen a u in tem tatin a sentena tem a koihna hi mawk ahi cia. Sun kal zan kal a ei mun a upa hong that thei hi mawk ahi tak cianga, a nu na cihte aw le tua hi le nu cin a puansilh lian teng tawh Jacob pen a pu Laban kiang pai mawk ahi ve. A taktak bangah pen Jacob in tua thu a zak phetin, pa aw, ka pu Laban kiang ka pai loh theih loh thu khat om hi. Bang ei a bawi, ka u in kei hong thah sawm mawk hi. Ci leh a pan e tawh sam lian ding, hih gamte be tawh na zuaksa hi lo hiam? Tua khit takteh nang papa nek ding cih va pai kei, nang sawt lo ta, kei gilkial lua. Na nau na nu tawh hong vaihawm a, samel in pen hong piak teh, ken na nen na nau ken thupha na pia. Tua kei thupha pia khat pen bang hang nang haza thei ding na hiam? A kidok kik thei zong hi lopi e tawh. Bang dingin na nau thah sawm mawk na hiam? Tua hi teh hih inn le lote le tua na tattat tem nangawn, tua na belh na bulh khedap khawngte, tua na khut a na bulh nai khawngte, na nau kiangah bia hai khat tawh na zuaksa hi lo maw? Nang hih takah nang kitomtom nang om kei. Na nau na telkhialh le nang paikhia ve a pan cih leh, amah tua hun lai-a pate pau pen tate in a lau luai cianga kap kawma, khase kawma a paikhia ding ahi ve e tawh. Jacob in kei a hi ci dek loin a nu thu mang, a pan thupha pia khin. Hih nate sang ka pan kei thupha hong pia khin ta. Ka nu nong sawl. Ka pa thupha le ka nu thumanna hih teng tawh bang khek zo ding cin phimbil tawng zong pua lo ang paikhia mawk ahi ve. Leitung nate i it lah nawn lo a, Pasian i hong itna le Kha Siangtho ompihna tawh lungkima na kalsuan ngam nak leh Jacob Bethel ah Pasian a na dawntuah mah banga na lampi ah Pasian hong dawntuah ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua le amah hong pai, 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 khuang mialte Bethel a kici mun hong tunte khuang mial in ah amah tua takah a ihmut la suak in gam tawngpi in a zakte pen gamsa haw, gamsate aw bek za ta hi ve. Ci mai leng a lauhuai kuampi ahi ve. Lakim lo mahmah i tak cianga suangtum khat lai in ah lukham ahi ve. Suang lukham cih bel nuamsam lo dei ve. Suang sang sing phadawm zaw lai ding, sing zong nuam lo ahi ve. A nuam pen i khapsukte kuak keu le a nuam hi na. Ei lukhamte pen thoto leng a lukham ah i lu dawk in, Jacob i lukham pen a thawhtohte a suang a dawk lo in a lu a dawk ahi ve. A suang limteng a lu a kuak ahi ve. Nuam ngei lo ding ahi ve. Ahi hang tua suang lukham a ihmu mawk ahi tak cianga suang i cih pen kua kusapi uh hiam cih leh Jesu kusapi uh mawk ahi cianga a lukhung ah vantung kahlei hong kikhungsuk mawk ahi ve. Vantung mite a kumsuk tawh a kahto tawh hih ci ziahziah pen mu mawk ahi ve. Ka lai gam sung ka sak leh Vantung lutna kongpi gei a kei om hi mawk lo ka hiam ci a, ci bang liangsa na hi ve. Ka laisai hi mun thupi khat a kei om hi lo ka hiam ci a, Jacob in hong musa na hi ve. Tua mun pen suang a kici a lukhap cianga, a kahlei omna munah amah a va lum hi loin, ama lupna a kahlei hong tung ahi ve. Tua ciah suang pen Jesu etsakna hi in, na mitkha na muh det pen singlamteh le Jesu gupna, Jesu ne, Jesu khum lasa tawh nih a hawmna, tui tung a paina khong na mitkha bawlbawl ding e. Hua khong en kuakuau lo ding e. Na mitkha tuate bawlbawl ding e. Hanlak khong a dawi khong a hawlkhiat khong na mitkha bawlbawl ding. I zakzak hi ven. Tuate na mitkha bawlbawl ding. Tui tungah lam a pai khong na mitkha bawlbawl ding e. Tua khit ciangin Topa in Laisiangtho a paupaute khong pen na bilkha dan a bawl dingin a za dan a om ding e. Tua khit takte khat veivei pau ding, Jesu aw ngit lua ing. Nang kei ngit sang ngit zawh na hih man nuam lua ing zong pau khia mai ding e. Tua khit takte Topa aw, namtui lua ci, a nam theihtheihna. Topa, na namtuina hong diksak na hih man nuam ing. Na ngaihsutna khempeuh Jesu tung hong kingak teh. Jacob in suang lukham ah a zat mah banga, na ngaihsutna a zong li nga pa pen, a zong nga pa pen Jesu tung kingamta hi tak ciang, na om omna ah vantung tawh kizopna kahlei hong tung ding ta hi ve. Halleluiah. Ei a tua munah va pai kul lo, hong kizop ding. Tua le vantung mite pen a kum tawh kah tawh so kei cianga, Topa aw ci kai ve. I vantung mite a kum a kah tawh lam siam kei maw, koi ci dan ei a hi kei. Jacob tungah hauhna a nawn hi ci, vantung hauhna a nawn hi ci. Tua le a kah kikte a bang hih dia ci, a khauh khat a pai kik ding hi ci maw. A hi ci ziahziah dan hi maw. I lawmpa tua pana a om dan khat hong tuam dang ta hi ve. Pu Laban kiang pai ta. Pu Laban kiang tung, a tomin gen leng tanu mei nih tawh hong kiteng. Tua khit takte sila numei nih letphuai letsong a pia. Ta zong hong nei nei toto in ah, a pu kiangah, pu aw, kei tun hih tan bang na na sem khin ta in ah, bangbang hi zong ka ciahpih ding bangbang om lo zezen. Tu a puang a gial lo tu teng ni thum lamah va cing dingin, a gial peuhpah kei a cinin, a puang khempeuh nang a cinin, ka tu a puang pan a gial piang ngei kei in, ahi lo ding teng gengen kaw, keimah ka lungbuai in teh. Hi kei pu ka cih bang na lungkim nak le kei lungkim ing ci. Tua hi leh sachoh bawl. Ni thum lamah tuu le keel a puang ding paipih ding. A gial a suak khempeuh amah a, a puang a suak khempeuh kei a, a gial a suah kei le amah a sum. A puang vive, a gial vive a suah le la kei a sum. A gial a suah kei le amah a sum. A gial vive a suah le la kei a sum. A nih uh a kithukim. Laban in pen cikmah hun a keel a gial om lo, tuu a gial om lo peuhmah, a tu a tate gial cih bang om ngei lo cih pen amah a pu khang a pa khang a gankhawh in thei lua, nui hiuhiau zezen. Jacob in zong pen kei hua ni thum lam ka tun tak ciang a suak khempeuh a gial a suah nading a bawl ding cin amah zong nui hiuhiau. Jacob i lametna pen Pasian hih thei hi ci. A lametna. Laban i lametna pen tua bang om ngei kei ka pu ka pa khangah tua bang om ngei kei ci tawh a nui hiuhiau. Ni thum lam na tun takte Jacob in a tuidawnna an nekna tengah singhiang teng fakin singhiang teng gialsak bilbial in an neknekna tuidawndawnna tengah phut kawikawi. Tuute keelte tuate tuidawn kawm an ne kawma tuate mu in ngai a suak peuhpeuh gial kei. Sawl lo a khat nih khit khawngte Laban in Jacob phone set, ka tu dam maw ci. Aw dam hi ngei pu, bang thu lamdang om ahi a, bangmah thu lamdang om kei tun, bangci tuute keelte a suak hiam ci. Tuni 230 keel le tuu a kigawm in suak kei ci. A gial bangzah a puang, a gial lo bangzah ci. Pu khasia kei o, a vekin gial ei. Amen. Tua pen koi pana a ngah, Bethel pana a ngah ahi ve. Abraham i gam, Isaac i gam khawng pen bangmah zah hi lawn lo ta. Tun amah pen a bawl dandan a, a deih zahzah, a pau bangbang, a bawl bangbang, a ngaihsut bangbang a piang thei cih thu tawh om phitphet mawk ahi ve. Koi ah? Bethel pan Pasian tawh kisukha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tutung i tentan ah zong Pasian tawh nong kisukkhak peuhmah leh na ngaihsut bangbang piang ding ahi ve. Na pau peuhpeuh hong piang ding ahi ve. Na deih peuhpeuh ngah ding ahi ve. Na ngaihsutsut teng tangtung ding ahi ve. Hih thupha khat ciat tung hong tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. Hauhna thu ka gen khat ah, Phakan lamah behte tangval no khat in tel luai cia kap kei. Sia aw ci, na hauhna gen tel lua ing ci. Ka hauh lam nak tel ing ci. A taktakah amah bangmah suang zong a ngah lo, zim a si zong a ngah lo. A gawm khingkhing zezen. Sia aw, ka hauh lam tel lua ing ci maw. Kap kei. Bangci tel na hia ka cih leh, America te hauhna pen kei zingyang tui la phei ye phu a sen hi ci ka tel ci maw. A lai sa khau ei tua. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni ni ei, halleluiah. Lawm in tawng muh lua, thuk muh lua, zai muh lua, sang muh lua hi maw kai ve. Koi ah a kizoppihpa a pa tawh. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tun pen nang khut sungah a lom lo ang tun nai lohna pen a kem dinga ong muan loh man hi lel ding. Nang a tek mah pen Topan a koih zihziah hi mawk in. Ong ette bang bawi, nang pen zawng lo ne maw, hau mahmah na hi, lungneu se kei o, ong muang nai lo ka hi. Ong muan ciangciang a lom a lom in ong ap ding hi. Amen. Amen. A ci ziahziahte tungah kum 7 ma in Topan ong musak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Khai leh sim ni leh en in. En in. Maw, en in. Hua en ding hi a lai kikhial maw. En in. Na sanggampa Esau in nangmah that dingin vaihawmna tawh amah kihehnem hi ci. Khai leh sim, a banah sim ni, Piancil 27:43. Tu-in ka ta aw, ka thu hong mang in. Haran ah ka sanggampa Laban kiangah va tai inla ci. Neu 44, na sanggampa hehna a dam mateng tua lai ama kiangah tawlkhat sung va om in. Hi takah Jacob, Isaac in Jacob thupha pia kik maw? Tua hi tak ciangah hih pa in pen a pa thupha ngah, a nu thu mang. Pasian in a tapa Jesu tungtawnah eiteng thupha hong pia. I om omna pawlpi ah, pawlpi i vaihawmna nuai-ah phun ngei lo dingin limtakah i na om theih leh na kalsuanna ah kilamdang ding hi ta hi. Hih pen ka pawlpi ah ka thusimpi, pawlpi teng ka gen det. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Khai leh hih Isaac in Jacob thupha piak gen dih ni. Nang mihonpi khat na suah theih nadingin vanglian Pasian in nang thupha hong pia in, hong pungsak in, tampi hong phasak hen. Pasian in Abraham tungah a piak tawlkhat sung na omna leitang na neih theih nadingin nang le na suan le khakte tungah amah in Abraham thupha hong pia ta hen a ci hi. Pan thupha pia ta hi. Tua hi ciangah hih pen a pa lian i hih luang hih tentan piang nak le pen bang thu om hiam cih leh, zing ciang nitak lamah man dih ciangah tua hih takah tentan kahte pen no khum din zihziah ding in ah, tua pen no Jacob etsakna. Ken deihtaka thupha khat khit khat hong pau ziahziah dingin, no amen ci-a na sang ding, tua pen Isaac etsakna hi in ah. Kum 3 sungah na vai tampi tak kilumlet ding ahi ve. Hong kilamdang ding ahi ve. Na ngaihsut man loh thu tampi hong om ding ahi ve. Na lung hong dam lo ding ahi ve. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah. Hih pen a thusim hi. Lettuih i sep dinga Pasian i lanciau maw? Kha leh Pasian thuciamna a ngah Jacob i mangmuhna hi ta hi ve maw? Mangmuhna. Kha leh hiah dena i gensa a laisim ziau ni. Amah mun khat tungin nitum khin ahih manin tua lai-ah tua zan a giak hi. Tua lai-ah suangte khat la-in lukhamin zangin ihmu hi ci. Hei, a banah maw? Tuni pen tua ciang hi phot ding ahi ve. Hena, kiman ahi cia maw? Kha leh hih tun a hiang hong genkhol ding kai ve. Hong genkhol ding. Kai, ai pek. Kawl lai, Kawl lai hi leh a na lelel dia. A Kawl lai a om in ah, zantaka ei lai a ka khet leh battery hong bei in ah, ahi extension om lo cia khen thei nawn lo. Tuang. Kawl lai tawh hi leh lem dia. Ha? Lem maw? Tua hi leh Kawl lai tawh hi ni maw? Amah Kawl lai en ding a hiang ei pau ang gen ding le lai cia maw? Hura ma kara ba dai. Thupi lua uh ci. Lo, Zogam level a Pasian hong tawisang ding pen Kawlgam level a hong tawisang ding hi ta hi ve. Maw. Hello, i dam kim tek hiam? Mana ZCC pawlpi panin na khut taklam uh kong len masa hi. Tuni-in ah kong pulak nop uh thumanpha ahih leh, khangnote hanciamna tawh kum khat a khatvei i neih ahi May Day khangno thusinna kinei ding a, tukum a dingin tang maw? Na mu hia? Dena pen, dena i gengen pen. Hi ai ve maw? Hi ciang man ta tu hia. Hi zong man ta. Hi le. Tua ka lei dawn a Pasian mu in, Pasian theih loh kha dia ci, Jacob aw ci. Kei pen na pu Abraham, na pa Abraham, Isaac te i Pasian hi. Tua na lupna mun nang le na suan le khakte kong pia ding hi ci mawk kai ve. Tua ciang Pasian in pen kong pia ding hi ci, tua laitak a lawmpa zan khat a lum bek pen a lupna kuampi grant pen Pasian amah pia mawk kai ve. Hong pia nuam le kam khat pau le kuamah nial thei lo hi mawk. Tua ciang Topa nang a ding hong pau ta hen a ci ve. Halleluiah. Khai le a ban a ni ei. Kei in nang lamah ka om hi ci. Maw, khai le i vekpi sim ni ei. ငါသည် သင့်ဘက်မှာရှိ၏။ သင်သွားလေရာရာ၌ ငါစောင့်မမည်။ ဤပြည်သို့ တဖန်ဆောင်ခဲ့ဦးမည်။ ဂတိထားသည်အတိုင်း မပြည့်စုံမီ သင့်ကို ငါမစွန့်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Hih munah nang kong paipih kik ding hi. Tua hi tak ciang tua kong paipih kik mateng nang ken nong nusia lo ding bek tham loin nang tungah kong kamciam khempeuh a kicin khit mateng nang peuhmah hong nusia lo ding, nang tawh nong omkhawm ding hi cih pen Pasian in gen ngiatngiat mawk kai ve. Tua hi ciang hih Pasian kammal Jacob in a ngahkhak mawk pen amah kia hi a puansilh khat bek, khedap khat bek, pheituam khat bek ahi zenzen hang, van le lei a bawlpa kamciam a ngah mawk pen tua gamlakah hih pa vala hampha leitungah kua om mawk hiam? Hih thu ahi ve. Tu laitakin hih takah nong paipih van bangmah gina om lo kha mah ding. Mihaute na nai khawng a, na nai khawng a teng manman khawng ahi zongin a kham khawngte bangci di a, a pek nih khai pek thum khai khawng cih bang ahi kei phial zongin, i puansilh nik tente gina kei phial zongin, a ut bangbang a na ahi ziahziah i kim a pamate sang Topan tuni nang hopihte nang vala hampha kuamah om lo hi ziau ahi ve. Amen. Amen. Hih pen nak thuk nak thupi ahi ve. Biakinn tuma kum 10 lai-ah inn golpi khat om in ah, biakinn a kizang thei ding, Lai Siangtho sangah naupang takahte a ding, kha thum a ding kizang thei ding ci-a ka sumkem nu pen puaisate tawh tua inn ka va dawpsak uh leh, a inn neipan, "No tapidaw maw?" ci. "He," ci. "Tapidawte na hih uh leh hong kawm zo kei nu, hong kawm zo kei nu teh," ci, "tampi man hi," ci. A tapidaw ahih nak leh a inn a kawm zo lo ding a, a mu na hi maw? Tua zan kap, "Pasian aw, na tapa kamau in nasepna, Kawlte na tapidaw na hih leh sum hong pia zo kei nu teh, hong zawn muh hi," koici zan kap, zan tawntung kap kai ve. Pasian in, "Khasia kei aw, a hun tung nai lo hi," ci. Tun zin linga tua inn nangawn a cimte lakah pa ahi ve. A hiang ko that thum ka lam ding uh, ta innpi pen a taktakah that nga ding hin, zin a lin cianga Pasian in paradise pen vantung thumna, that thumna kikhawm ding, that nihna pen Sunday school khawng le an nek nading, that khatna ah mawtaw nih le cycle le zum khempeuh le coffee sai, biakna tawh kisai laibu ten kizawhna le kah lei ding. Cia Pasian hong hopih in. Tun ka lam ding biakinn pen ka man uh cianga Manli Kawlte Sente bup in hoih taktak ei a cih dinga a kilam ahi ve. Halleluiah. Ngiat a. Amen. Tua mah banga ka inn lian bang uh pen Miupanlan pan hong kah ko inn hi ai ci lam pen huang a kizuak tam ahi ve, a kuat kizaih. Sente khawng, i behte, lawbante khawng a pai peuhpeuh pen tua gei a ko inn mai a tun nak leh khawl ahi ve. Khawl in en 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 uh inah ka innkuanpih nu khat vei inn mai a pak tui buak hi ven. Tua mawtaw tung pana hong kumsuk in, na inn uh a sung a ki-en thei diam ci-in a sung lut in en un. Na engineer kua hiam ci, ko zong kawm nuam ung ci. Halleluiah. Ka engineer bel vana pa hi hi ziau ahi ve. Amen. Ko tapidaw hin Pasian lamlah banga ka hih uh hi. A en peuhpeuh in a sung dong mu nuam ahi ve ka inn uh. Ka gen nopna pen a kawm zo lo ding a zawng mahmah tapidawte muh pen tun a lumlet ding a ci ka hi ve Mandalay ah. Tapidaw a zawng om kei cih lamah lumlet ding. Halleluiah. Lumlet ding. Amen. Lumlet ding. Amen. Hih thupha note tungah zong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in sem thei lua hi cih tuna gen nuam hi ve. Ai cia ka vengte bang hun pen zingsang lam zong gen khing inah hih Zomi tapidawte pen hau hi hi maw kai. A zawng a kimu lo hi photphot ai ve. Amen. Topa tung ka lungdam lua hi. Tua ciangah Piancil lian 28 a neu 17 sim ni. ဤအရပ်ကား အဘယ်မျှလောက် ကျောက်မျက်ဖွယ် ဖြစ်သည်တကား။ ဤအရပ်ကား အခြားမဟုတ်၊ ဘုရားသခင်၏ ဘုံဗိမာန်၊ ကောင်းကင်တံခါးဝ ဖြစ်သည်တကားဟု ကြောက်ရွံ့ခြင်းသို့ ရောက်၍ ဆူ၏။ Ka lai hi tak gamlak ka sak leh vantung lutna kongpi hi mawk lo maw ci-inah kha sung pan mukhia mawk ai ve. A takpi ah zong tua pen Bethel kumpi David te lamkiat nading na hi gige mawk ai ve. Sorry. Pasian i biakna tau a kilui nading, Pasian i minthanna vanglian a kilat nading munpi na hi mawk ai ve. Kha le Piancil lian 28 a neu 19. Tua mun pen Pasian in bang ci a hi? Bethel. A nuai-ah en suk ni. ငါထူထောင်သော ဤကျောက်သည် ဘုရားသခင်၏ ဗိမာန်ဖြစ်ရမည်။ ပေးသနားတော်မူသမျှတို့ကို ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ ပူဇော်ပါမည်ဟု သစ္စာပြုလေ၏။ Hi leuleu. Topa aw, hih mun nong puak kik leh, hih mun ka tun kik ciangin nong piak thupha khempeuh sung pan sawma khat mantakin nang kiangah kong ap kik ding hi. Kawlte pau le Pasian tawh na phu tuih du tuih peuhpeuh inah hih sawma khat pen pau veuveu mawk ai ve. Tua ciang hih sungah thusim om hi cih i tel kul ai ve. Amen. Amen. Na khantoh nop leh sawma khat manin hi mawk ai ve. Na biakinn ah tunpih ngiatngiat in hi mawk ai ve. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni ei. Halleluiah. Ka sum zat ding kisam den kei bia, na ka sep hang zong kicing ngei kei bia cih leh sawma khat gugu ahih cianga Pasian in maipha pia pha lo hi mawk ai ve. Tua pen tel mahmah ding thupi ai ve. Khai le hiah ပဋိညာဉ်လူ ယာကုပ်၌ amah dena i gen thuciamna ngah mi maw Jacob. A Kawl lai pen ပဋိညာဉ် ci ai ve. Hih kula tama zuena pen ပဋိညာဉ် Satan ci ngiat ai ve. Tua ပဋိညာဉ် Satan cih pen kula tama ka inah gam khat peuhpeuh pen hih ken a ci a hih teitei leh tua gam khempeuh in tua gam su ding hi cih khawng, kula tama gai thu mang ding hi cih khawng. Amah kula tama gai ni American te le dena zingsai gen Tawng Korea te Europe ten amau ပဋိညာဉ် nei uh ai ve. America kikap le Europe bup a kikap, Japan a kikap, Tawng Korea kikap in ngaihsun dinga tua lam America te lam pan pangin gal do ding hi cih thu ai ve. Tua hi ciang hih ပဋိညာဉ်လူ a kici Pasian i thuciamna ngah Jacob tungah na mei le khana hauhna maw, tua dena i gen sim ziau ni inah thu gen khin ih maninah Jacob သည် စိမ်းသော လေဗနပင်၊ လုဇပင်၊ အာရမုန်ပင်တို့၏ အခက်တန်များကို ယူ၍ အဖြူအစိမ်း အတန်းတန်းအောင် ပေါ အခွံကို လေးခွပေးလျှင် ရီတောက်လာသော သိုးတို့ဆိတ်တို့ရှေ့မှာ စိုက်လေ၏။ Zong ka gen ngeingei khat hi inah mawtaw lei zo ding a chini a om ngei lo. Ahi hang deih lua kai tak cianga zingsang pen nai 4 khawng tho in innkuanpihte thawhma thu kin ka man khit teh tutphah niam khat lai-in ka khe tawh mawtaw a liva a brake teng sik in, banga hawl in, tua khit cianga ka puan lui pawlkhatte lai-in mawtaw man zut, a bangmah om lo pen a mawtaw om dana zut. Hong kimu sim le a hai hong kici lian ding. A hiang kei pen upna tawh tangtang. Tua banga ka tat zawh khat nih khit khawng teh Kawlte puaisa khat kiangah mawtaw teng 30 man khawng a om ding leh hong theisak in. Teng 30 man pen huan in bulom laka a kisengte bek ngah ni teh, a kihawl thei liamliamte zong teng 100 val hi. Ngah ngei kei ni teh hong ci pen. A sawt lo a phone lut. Na mawtaw deih dan hi lel in cin hoih lo khawl kei a hiang a pei mah nei sam in kikhuk thei. Lam 26, lam 26 le lam 6, lam 82. Nan miu daw, ei mite hawt tuntunna nan miu daw mai-ah om eng pai o ci. Tai pah vingveng cycle tawh khat tun leh pei li mah na nei nam lingling. Bangzah ci, tawngseh na teng ci lian. Teng 30 ci. Ei mi sumbawl khat hong kumsuk sia hau. Lei le lo kiman mahmah hi. India cycle a hoih piante zong teng 100 zai lo mu. Hih mawtaw pei li teng 30 lei o khial kei ni ci. Cycle sang tawm man zaw hi ci lai. Ei mi khat in hong hanthawn. Tua ciangah kei zong sum lei tawi a met bel hong lamen kei vo, Topa min tawh nong panpih uh ci ni inah, kha sim inah, a zit cian hong loh ning kha li kha nga sung inah teng 30 zangsak ko, ka maingap khat gen. Teng 30 pia, ka hawl le bel ka biakinn tung liamliam sam, pei li mah nei. A tawh pen tua dana hekte hi lo. A khau le khau mong suleng tut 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 a ci dan te pua. A datsi bei pen amah kipiah lo. A datsi a beite khawl hi lel inah. Tua cianga biakinn phone set inah galan khat tong ta in thun in sawn in hawl cih dan. Tua bel kigen thei mahmah, khat vei hawl khat vei sawn hi inah. A hiang mawtaw nei kai cia ka lungkim mahmah. A tua le i tamada teng seng pen Naypyidaw kumpi hong kai inah. Zangkong, Naypyidaw, Mandalay, Asia bawhlung kimawlna pawipi om dei teh. Mawtaw cing tektek lampi tung mu nuam nawn lo. Tua teng Kanyana a lai na la la Mandalay te min chena mawtaw ap. Tua a lai tawh Japan ah mawtaw kivaikhak thei. A cih lian leh ka mawtaw teng 100 le teng 20 a lei nuam a, sida kang kun mi li li ngang tan si maw kai ve. Tua ciangah hehpihhuai ka sak pen leisak. Leisak inah teng 100 le teng 20, teng 30 a ka lei. A tua ka awl lai bangah Mandalay ah i mipih sia pawlkhat bangin kei bang sia kama hong ci nawn lo, Mister Bean hong ci huai ve. Mister Bean i mawtaw dan aih ciangah nui hiuhiau zezen uh inah hong zahpih kei huai ve. Teng 100 le teng 20 ka zuak lian ciang bang tua ding thei khol leng, tua libengte bang tuaitak pen teng 2 le a lang ahi ve. Libeng a neute maw? Tuate pen teng 70 a kilei kei maw? Lawmte thei khol leng maw ci kei uh a, iang man ta, kingah nawn lo, mawtaw man teng kah mang ta. Sum neiten Japan ah deihdeih vaikhak nuam in a slip deih uh ahi ciangah tua slip pen teng 100 le teng 20 ang lei ahi ve. A tua dan tawh Pasian hong paipih toh pen kum 2 sungah mawtaw hoih mahmah, kum 2010 le, ahi lo, 2003 kum, 2013 kum a, kum 2007 model, teng 100 le teng 70 a, tua mawtaw pan a hong pai toto tua mawtaw nuam khat Pasian hong ngahsak ahi ve. I gennopna ah i ngaihsut dan le i bawl dan na nang piang mawk ahi ve. Amen. Topan tua dingin khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua i tak cianga hiah i gennoppi pen bang hiam i cih teh, Khai le hiah sim ni leh, Piancil a lian 30 a neu 43. သူတို့ ယာကုပ်၌ စည်းစိမ်တိုးပွား၍ သိုးဆိတ်၊ ကျွန်ယောက်ျား၊ ကျွန်မိန်းမ၊ ကုလားအုတ်၊ မြည်း အများရှိ၏ ci mawk ahi ve. Hau, pia hau. Tua bia me hai khat tawh a khekte khawng mang a man, a man khai nawn lo. A pa Isaac, a pu Laban neihsa kigawm sang amah hau zaw hi ta ahi ve. Pasian tawh tua bangah i kimuh nak le pen a kikhangto ahi ve. Tua hi ciah Topa Jesu'n kei tawh nong kizop uh leh tampi na ngah ding uh a ci ve. Amen. Halleluiah. Kha le hiah thupi mahmah hong pai ta hi. ပဋိညာဉ်လူ ယာကုပ်၌ လူစုသုံးစု။ Pasian thuciamna a ngah Jakob pi suan le khak ah minam thum om mawk ahi ve. Minam thum om. Tua nam thum i cih pen bang hiam cih leh, Leah, a pu Laban in ah, aman Rachel a deih pen, a Leah na pia mawk ahih cianga, amah khasia mahmah a hiang tempih khin in ah, kinawlh thei lo. Tua leh ka tu na deih leh kum 7 hong sem kik in a cih. A hiang a kum 7 bel ngak loin kal khat khit teh Rachel tawh zong kitengsak in, a hiang kum 7 thaman ngah lo a, a pu na sem ahi ve. Tua Leah tawh a neih lian a tate pen a Lai Siangtho en kei ni in ah, kua teng hiam cih leh, deih lo, it lo, a hiang luppih khin a ta a neih, it lo napi in a zi ahi ve. A zi hi napi in it lo ahi ve. Tua tawh a neih a ta pen Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun. A zi hi napi in it lo a a neih a tate pen guk pen ci le sa tawh kisaite hi, ci a ve Lai Siangtho in. Khat le khat en leuleu ni, nihna. Tua Leah tawh kiten ciang a pu Laban in ah Zilpah a cih pen letsong a pia ahi ve. Tua khit tak cianga Rachel tawh a kiten leuleu cianga a sila numei dinga lephuai a letsong a Bilhah pia leuleu ahi ve. Tua a sila numeite nih tawh a ngah ta pen Gad, Asher, Dan, Naphtali, hih teng li pen ci le sa mi ahi ve. Hihte pen amah bangci dia silate tawh a neih. Tua cianga a zi hi lo maw, a sila tawh a neih. Nambat thumna, Rachel tawh a neih tate pen kuate? Joseph, Benjamin. Rachel pen a zi la hi, a it mahmah la hi. Hih pen thusimpi khat om ahi ve hih takah. Khai le a ban en ni. Hih minam thumte in ah bangte kawk hiam? Maw, luto su a cihte in kua kusapiuh hiam, hi ta ahi ve. A kusapiuh. Cawn mah Zilpah le Bilhah a sila numei tegel nih tawh a neih a ta li teng pen ci le sa mite, Gentile mite ahi ve. Tua khit cianga Leah tawh a neih a tate pen Israel mite etsakna ahi ve. Bang hiam cih leh Israel mite pen Abraham pana a suan le khak hi in, Abraham pen a it ngaungau hi loin a pahtak ahi ve. Tua i suan le khak sunga a piang Israelte pen Pasian in ah it napi, Pasian in ah ama i ta man napi in ah, a hiang a it ngaungau tawh a neih tate ahi lo pen Israel mite etsakna. A thumna, a chitsong Zakila ne zade tata mi mia ha ci ahi ve. A it mahmah Rachel tawh a neih Joseph le Benjamin pen kua etsakna hiam cih leh, a it mahmah hi in ka lung hong damsak, ka it ka tapa hi a cih Jesu i gupkhiatna pana nihvei a suak kikte pen Rachel tawh a neih a tate dan hi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Khatvei in gen kik lai ning ei. A sila nihte tawh a neih lite pen leitungah Pasian a thei lo Gentile mite ahi ve. Tua khit tak ciang a zi hi napi in it lo, it lo napi in a zi ahi Leah tawh a neihte pen Judah mite etsakna ahi ve. Tua khit tak ciang a it mahmah Rachel tawh a neih Joseph le Benjamin pen a it mahmah Jesu pana a piang thu-um mite etsakna ahi ve. Amen. Amen. Tua hi tak cianga hih Rachel le Rachel pen a it mahmah ahi tak cianga tua pan a neih Joseph pen puantuampi khat mah guan pah mawk ahi ve. Pasian in ah a it mahmah Jesu tungtawna a piang gupngah mi siangthote pen ama i dikna puan special tawh hong tuam Pasian ahi ve. Halleluiah. Amen. A ci ziahziah inn sungah khanlawhna piang ta hen. O rama karabadi sialaba. Tua hi leh hih takah thuciamna mi Jacob a min kikhek. Thuciamna mi, Prenien lu maw, Jacob, Prenien lu, thuciamna mi Jacob a min kikhek. Hih takah bang thu kimu hiam cih leh, a papi uh Esau pen Jacob that dingah hong ciah hi cih thu a zak teh, Jacob that dingah inn pan hong paikhia ta ahi ve. Galkap 400 tawh hong pai ahi ve. Tua galkap 400 tawh hong pai pen Jacob in taden a ngah lian teh, Jabob lui hong kan in ah, a zite nih hong khen, a tate khen nih suah, a nasem numeite khen nih suah, a tuu a kel teng khen nih suah in tua tawh paisak. Tua pen bang hiam cih leh khat a thah leh khat cian ding cihte pawl dan zong hi thei ve. Lai Siangtho bel gen kei maw? Ahi zong khen sese cih bel a vek a si ang lo ding, khat teitei cian ding cih zong hi thei maw? Khen in paisak in. Amah tawh khat hong lum ahi ve. Gim la gim in a lung la kham in a hong lum ahi ve. Hong lum in tua tak a vantung in lai mawk ahi ve. Vantung in lai ciangah Jacob in zong lai pah, kilai ziahziah. Vantungmi in ah nong khah mengmeng kei leh tun khuavak ding hi ta hi. Manlang takin hong khah in a cih leh Jacob in hong khah lo ding, thupha khat teitei nong piak kei leng khah kei ning ci hi. A taktak ah amah bang thupha deih lai a, zi la nih nei a, tuate a nasem numeite nih zong a zi mah hi lel a, ta zong hau a, sum zong hau a, ganhing zong hau a, kham le ngun zong tampi tak pua. Aman bang thupha deih lai hiam? Thupha i cih pen sum le pai hi lo hi. Bang hiam cih leh thupha i cih pen a ciahna lampi ah thunawngkai om le zong tua teng veng a, cidam taka pa inn a tun ahi pen thupha a ngah kul ahi ve. Tua pen sum le pai i vaihawm thei hi lo ahi ve. Vante i hih thei hi lo ahi ve. Tuni zong i nisim i nuntak i kalsuanna, i liam theih i bai theih nading, i sih theih nading, i kitapkhap theih nading thu om lo ding kuaman genkhol thei lo hi. Tua i tuahkhak ding thute pen i thanna tawh kiphisian thei lo, i sum i paite tawh kiphisian thei lo na om thei ahi ve. Ahi hang thupha na ngah nak le tua teng veng ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciang Jacob in thupha deih ngiat mawk ahi ve. Thupha kisam ahi ve. Tua ciang Pasian kiang thupha ngiat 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 ding hi ve. Tua leh vantungmi in a tawpna takte Jacob in khah lo ahih cianga, tua hi leh na min bang ahi a ci, Jacob hi ci. Aw, tua hi leh tuni a kipanin na min pen khek ni in ah Israel ci ni ei a cih teh Jacob in khah lian in, tua Jacob le vantungmi a kilai lai laitaka vantungmi in na min hong gen in ci, Jacob in la gen, a gen, Jacob in thupha khat teitei nong piak kei leh hong khah kei ning ci, vantungmi in hong khah, a kilai lai teng laitak pen a e tawh zong pen a galkap 400 teng laizangah a na lum hi. Jacob tawh ka kimuh teh that ding, a tumtuma tan ding. Hih pa in pen kei hong zawh thawh bawl mahmah ci. A hiang ngaihsun leuleu in, amah that mawk leng unau nih bek om hi a, ka nau zezen ken ka thah ding bang ngeina mawk ding hiam ci zel. That ding ci zel, that lo ding ci zel, tua pen amah zong kilai lai kei ahi ve. A hiang hua munah a min pen Israel a kicihna leh that nawn kei ning cih khat om ziau mawk ahi ve. Tuni-in ah ei Topa tawh i kisenpih nak leh i maban ah thusia lasia khempeuh thupha suang bang ahi ve. Halleluiah. Hih thupha Topa khat ciang i lo ciahsakpih ta hen. Amen. Tua ciang e tawh a nau tawh kimu nuam mengmeng ta. Bangmah sih nawn lo ding hi ta. Jacob zong a min kikhek khin ta, thupha ngah ta ahih cianga a u tawh a kimu masa dinga kampau siam pawlkhat, tuhoih, tuthau pen, kelthau pen, bawngnawi, thawbat, puan a hoih nonote, a u lungkim le letsong pia dia pawlkhat a paikholhsak. Na kimu in a u in ken i vante deih keng, ka nau mah tawh kimu nuam ing. A taktak ciang Pasian pen i nate a deih hi lo hi. Ei mahmah hong mu nuam hi. Halleluiah. Ei mahmah hong zunzun nuam Topa hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua leh vantungmi in ah a min khek ta maw? Israel ci. Khengto ni ei. Tua ciang ပဋိညာဉ်လို ယာကုပ်နှင့် ဧသောတို့၏ ရန်ငြိမ်းခြင်း. Amaute gel hong kimu ta. Hong kimu ta in ah, ငါ့အဘကြောင့် ညည်းတွားရသော အချိန်ကာလ နီးပြီ။ ထိုအခါ ငါ့ညီ ယာကုပ်ကို ငါသတ်မည်ဟု အကြံရှိ၏ ci. Tua pen amah a u dena i gen Jacob te kilai laitak a vantungmi tawh tua laitak. Tua leh hih teng hong man tak cianga Jacob in a et leh a u Esau mi 400 tawh hong pai. A u Esau mi 400 tawh hong pai pen mu. Leah te, Rakhilah te, a tate teng, a man tua teng a na khensa ahih tak cianga tua a u tawh hong kimuh takte bang ci. A u Esau a cusu dinga amah tai. A u zong hong tai. A u pen amah that ding hong pai pen hi nawn lo. A u in amah kawi, aman zong a u kawi in ah, kinam kei in, u aw, ka mawhna hong maisak in, nau hong maisak in, hong it lua ing, ci-in amah min kikhek khin mawk ahih tak cianga a u tawh hong kikawi in ah, a u in, nau aw, hih letsongte kei a ding thupi kei, nang cidam a kong muh ka lungkim hi, ci-in amaute gel pen kilemna lianpi tua munah hong piang ta. Tua munah kilemna hong lianpi hong pian takteh, tua kilemna pian khit a sawt lo a, Bethlehem a tun ma deuh Ephrath a kici mun kuamah Rakhilah nau suak ding hi ta. Rachel nau suak ding hi ta. Tua hi ciangah, hi cin, nau, tua takah, ei tua Kawlte pau le, huan suai maw nau dom, siama khat tawh hi na. Tua siama nu na, Isaac hi la pen, kem, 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 kem. Ei, Pasian in ta pasal khat hong pia ei. Rachel aw, ta pasal khat nei ei, a cih leh. Aman, Benoni ci. Benoni a cih pen bang hiam cih leh, aw, Pasian in ka lamet hong tangtungsak hi ci. A masa Joseph a neih a pen, Pasian in ka maimialna, ka thanemna, ka angena hong hehpih tapa khat hong pia ahih man, amah pen Joseph kici ding, Jota kici ding hi ci. Tuate Pasian in ah ka lametna hong kicingsak ahih manin, ka zumna teng Pasian in hong kicingsak ahih man, hih pen Joseph maw. Joseph hong man tak cianga Benjamin. Tua banga ahi laitaka huansuai nun lunghimawh ken, ta khat neite cih leh Rachel in amah si dekdek hi inah, aw, Benoni cin a min lo inah, Pasian inah ka lunggulhna hong pia ei cin tua tawh amah si ahi ve. Benjamin a suah lian le si ahi ve. Bang dinga Benjamin a suah liana amah si a, Benjamin a suah ma a bang dinga amah si lo hiam cih thu om ahi ve. A pu Laban inah Jacob hong delh, ka Pasian mang hi hi mawk ahi ve. Pasian in a mang a mite a zong biakna om in, a Pasian mang in a mite a Pasian uh a zong om ahi ve. Ei bel Pasian i hong zonte ahi ve. Halleluiah. Tua leh hong tung ta Laban in, ka Pasian ka milim a gu kua ci. Pua guta in hong suasuai kha ken. Tua nong ngaihsutna mahmah zong kia ding pua kha hi. Ko na gunamte hi kei ung pua. Na up kei zong inla, na muhna penpen, tua milim na Pasian a gu na muhna penpen si hen ci mawk. A ci mawk takte zong kei inah, tua leh Rachel in pen amah na tu inah na tutnelh ahi ve. A pu in zong dia ci, a pa in zong dia ci leh, pa aw, kei pen ka numei ngeina a pai laitak ahih manin kei hong lawng kha ken a cihte a pa in neh lo lian ahi ve. Aman a pa milim a na gun ahi ahi ve. Tua pen Jacob in thei lo. A milim a la penpen si hen ci pen amah na pau ahi ve. Bang cih leh amah preinian mi, Pasian thuciamna mi ahih man a pau peuhpeuh, a cih bangbang, a ngaihsun bangbang a piang ding cih amah tungah thuneihna Pasian a piak pa ahi ve. A piang nu ahi ve. Tua hi ciang aman si hen a cih cianga Rachel a si pah hiam, si pah lo. Bang hiam cih leh a Benjamin suak nai lo ahih cianga si thei lo hi mawk ahi ve. Benjamin hanga a khansau tuam ahi ve. A Benjamin a suah liante Rachel pen hi cin a nuntakna man ziau ahi ve. Man ziau. Tua tak ciang Jacob inah Benjamin hong kawi in, Benjamin aw, Benjamin. Aman Benjamin. Joseph in, pa, ka nu na Benoni ci lo maw? Benoni hi kei, bawi aw. Na nau pen Benjamin hi, bang hiam cih leh na u tawh, na papi tawh, na pa gallemna ka pian khit uh cianga amah a piang ahih manin, i omna kuam pen kilemna kuam ahih manin amah Benjamin kici ding hi. Tua hi teh, hih na nau pen na nun tawi kha lo, na nu nawi ne kha lo, na nu anglum ngah kha lo ci. Jacob inah Benjamin en leh a khitui luang keuhkeuh. Joseph in zong a nau tawi, nau aw ci, tua Joseph pen kum 14 bang a pha ta ahi ve. Nau aw, nang nu nong tawi kha lo, nang nu nawi ne kha lo, nang nu anglum ngah kha lo cin a Joseph zong kap in. Joseph le Jacob pen Benjamin a tawi kikhel den uh, a nu om lo mawk ahih tak cianga. Tua hi ciah Joseph pen tunin kua etsakna hiam cih leh Jesu etsakna hi. Pa deihna bang a manga kei honpa gumpa sangte, ka nu ka pa ka u ka nau hi a ci Topan, eite pen ama nau i hih manin, tunin eite pen, Jesu pen Joseph ahih leh eite pen Benjamin hi ve. Bang hanga Benjamin hi thei hiam cih leh vantung le leitung singlamteh tungah Jesu hanga kilemna a pian khit takte ei a piangte ahih manin, kilemna kuama piangte ahih man Benjamin te hi ve. Halleluiah. Jacob in a nu om lo a Benjamin a tawite, tawi cim lo, tawi kham lo, en en nam nam. Joseph in zong tawi cim lo, tawi kham lo, na aw hehpih huaite a cih mah banga i Pa Pasian le i u Jesu pen ei hong tawi kikhel, ei hong en kikhel, ei hong makaih kikhel, ei hong angvan kikhel, amaute kiang pen ei hong ngit lua a si lo lian beka om Topa le i Pasian ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih man eite pen tuni-in ah Benjamin note hi ve. Nupite bang ahih leh Nu Benjamin. Papite bang ahih leh Pa Benjamin. Ei pen Benjamin. Bang kilemna, vantung le leitung kilemna, singlamteh hanga gallemna pian khit ciang a piangte i hih manin Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Bang hiam i cih tak cianga hiah, tua i tak cianga Paren lu Jota, Joseph pen amah thuciamna mi hong hi ta. Joseph pen Jesu etsakna. Jota in ah mangmu, mangman, a mang pen kumpi ngah nading mang ahi ve. Tua mah banga Jesu pen kumpite kumpi, tote Topa cihna sapna a ngah dinga sathau kinilh Khazih ahi ve. Jota a sanggamten amah sum 20 tawh a zuakkhiat ahi ve. A sanggamten amah mudah ahi ve. Mang a mat ni a kipat a pa tuambawlna teng tawh a sanggamten amah pen en thei lo, mudah. Tua mah banga Jesu pen Judah mite etsak etkhialhna, Judah makaite i muhdahna Jesu in thuak a kibatna maw. Jota a uten amah dangka 20 tawh zuak. Jesu Judah siaka zo in dangka 30 tawh zuak. Tua hi cianga Jesu pen Joseph tawh a kibatna i gen takteh, Joseph le Benjamin pen Pasian a pa Jacob in a it mahmah Rachel pana a piang ahih mah banga, eite zong pen Pasian a it mahmah Jesu sung pana a piang i hih tak cianga, Pasian i hong itna, Pasian i lungsim a la, Pasian i lungsim ei sung lo hong tung, i ngaihsutna khempeuh Pasian a la, Pasian hong it mahmah, Pasian lungsim a khoih kha Benjamin te hi hang cih pen tuni-ah i phawk ding tua Topan khat ciat thupha hong pia ta hen. Lina, Joseph pen gamdangah, Egypt gamah zuakkhia uh ahi ve. Topa Jesu pen leitungah a sih dong singlamteh tungah kithat. Ngana, Joseph pen Egypt gamah kumpi sem. Jesu pen vantung leitungah kumpite kumpi, Topa tawh Topa hihna tawh amah om. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah Jota pen Egypt ah kumpi na hi mawk ahih manin, Benjamin a dingah hun khat teitei a khua na zi khat hong pai ding hi cih thu. Vantung le leitung a uk Jesu hi ta ahih manin, a nau ahi gup ngah mi eite a khua na zi pen mailamah om zihziah hi cih tel ding thupi ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Oh, rama karabati shala papa. Jota pen a sanggam sawmte nah bia ngiatngiat ahi ve. A mangmat banga tangtung ngiat ahi ve. Piancil a lian 43 a neu 26, 28 ah. Tua mah banga Philippi a lian 2 a neu 10, 11 ah, Jesu pen vannuai leitungah khuk khempeuh khuk dinin, tote Topa hi cih pulak ding hi cih a kibatna. Hih a kibatna teng i gengen laitakin Joseph hangin Benjamin bang hamphatna ngah. Tua lian i muh leh Jesu hangin en leitung nuntak sungin bang hamphatna ngah ding cih pen i hihna man taktak hong pai ding ta hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Oh, rama gara ba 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 ba. Tua hi ciangah hih takah bang kimu hiam cih leh, tena i gen maw, tua tawm khat en kik ni nah. Paren lu Benjamin. Hih Benjamin zong pen Jacob i itna ngah, Joseph i itna ngah. Eite zong pen Pa Pasian i itna ngah, Jesu i itna ngah. Pa Pasian in eite pen hong angvan nuam, Jesu zong eite hong angvan nuam. Tua hi ciah eite pen pa hoih mahmah le u hoih mahmah khat a nei i hih manin, i nuntakna maban pen bangmah buaihuai lo hi cih i hihna man i tel nak leh lungdam ko ding lo ngal bangmah om lo ahi ve. Amen. Tua dingin Topa khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah hiah Jan Ngei Chian ne pen ahi phuatawt uh. Gallemna kuamah Benjamin a suak ahi ve. Tua hi ciangah amah pen a nu nah Benoni ci. Ka lungsim deihna kicing hi ci. A pa nah gallemna kuamah piang ahi tak ciangah Benjamin ci. Tua hi ciah hiah Benoni a cih pen ka lametna kicing ta hi maw. Benjamin a cih pen eite pen gallemna daihna sungah tung ta hi hang. Bangmah launa om nawn lo hi. Tua hi ciah tun i mabanah zin a leilang lauhuai lo. Natna hoih lo om hang lauhuai lo. Kei bang Covid a tun in ah kha thum vilvel ka lupna khan ka den tungah a khan a pusuak lo kha thum. Kal khat vilvel khua phawk lo. Ni kha nih sitset pen ka den tungah a lum. Innkuanpih nun a si ding lian a ong muh ahi ve. Ahi hanga Pasian in bangci mawk hiam cih leh ka khuaphawk kik lian a Sia Khai Suan si hi cih za lian kai ve. Ka khuaphawk kik teh ama gim laitak zong kei zong a gim. Ahi zong ama si ei cih pen ken khuaphawk ta, ahi hang tho zo nai lo. Ka innkuanpih nun a nungta dingin hong tuat keng ci. Ahi zong a kei a pen a tuampi dan mite in Covid natna a ngah teh a gim za lo, an kam lim lo. Kei Covid tawh nak, oxygen tawh a nak pen hong kipia peuhpeuh lim lua hi maw. Ta meh kikang khong za viauviau hi se kei a pen. A special a hong kikoih ahi ve. Halleluiah. Amen. Kei a pen a lamdang mahmah. Ahi a Covid ahi ve. A si ding a zong kikoih ahi hang ka nek peuhpeuh lim. Innkuanpih nun bawng sang bawlsak zel, ak sang bawlsak zel, a tam khol lo. Tua khit a kel sang bawlsak zel. Cih bang dan a hin satui khong pia zel. Tuate bawngnawi tui hong hih zel. A namte za limsa bawngnawi tui hong paih. A tak ka den tung bangah ka zun a thak ahi ve. Ahi hang a namte za a limna thei. Tua tawh kha thum a cih khit cianga kal khat sung pen innkuanpih nu lena lamsiauh kisin kiding thei nawn lo. Hi napi in a sawt lo a kha lina takteh Pasian a ngei bang ama kumpi gam sung mangpangsak kik mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Bang hiam cih tak cianga Benjamin hi mawk ih manin i mabanah bang buaihuaina natna gilo thusia lasia om phial zong bangmah ci lo ding cih pen Pasian hong telsak mawk ahi ve. Tuni a tua thu i gen cianga a kei bek a gen hi lo. Hih a za khempeuh in hih thupha ngah ding hi cih thu ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Benjamin daihna kuamah, gallemna kuamah piang hi, hi ta. Tua hi leh hih Pariñen lu thuciamna ngah mi Benjamin pen bang dinga ki-it deuh a, kithupi bawl deuh mawk hiam cih leh, khatna ah Jacob in a it mahmah Rachel tawh a neih a ta. Nihna ah a min Jacob pan Israel a kikhek khit cianga a neih a ta. Thumna ah a papi Esau tawh a kilem khit cianga a neih a ta. Lina ah a tate sungah a neu pen ahih mana, ngana ah amah mahmah in a eksiak a zunsiakin silin a kep hi mawk ahih manin Jacob lungsim a la pen Benjamin ahi ve. Tuni in nang le kei lungsim, nang le kei a lungsim a la penpen, Pasian lungsim a la penpen nang le kei hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jacob pen Benjamin bang mu le a gilkial lo hel. Benjamin bang tawi kha le a lungkim lua. Benjamin tawh kikhawl kha le Jacob in nuamsa. Esau zong Benjamin tawh kikhawl kha le nuamsa. Benjamin a muh tak ciang a nu mu banga kituat uh. Tua mah banga eite tu laitakin ah i Pa Pasian hi a, i U Jesu hi in ah, i Pasian le i U Jesu a kikhel a eite hong kem, hong tonpih, hong paipih nuam ahih manin i maban limci mahmah hi cih thu a gen hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khai le sagihna, Pariñen lu Benjamin i a zi pa muh. Hih thuciamna mipa Benjamin i a thupina bangzah dongin thupi hiam cih leh, amah thuciamna a ngah Jacob le thuciamna a ngah Joseph te i it mahmah pa ahih manin, tua itna khamtakah a ngahpa Benjamin ahih manin, ama i omna nuntak dan, kalsuan dan khempeuh pen mi a tawh kibang thei lo. Pasian le Jesu i it mahmahna a ngah eite pen midang tawh kibang thei lo hi mawk ahi ve. Hampha lua hi hang. Mi hampha hi teh. Hampha mahmah teh. Na hampha lua hi. Na hampha mahmah hi. Halleluiah. Na hamphana Topa in hong telsak ta hen. Hi takah Benjamin pen bangzah dongin thupi hiam cih kimu hi. Joseph in Benjamin pen Piancil a lian 40 le maw, i a thial in ah, Joseph in Benjamin pen amah khah nuam nawn lo a, an ngunhai a nip sungah koih sim a, a mat ahi ve. Tua a mat pen Judah in ah bang gen hiam cih leh, kumpipa aw, ci, Benjamin nong khah kei leh Benjamin ကိုက အစ်ကိုတို့နဲ့အတူ ယာကုပ်သည် မရှိလွှတ်။ Hih pen, dena i gen pen Joseph kiang panin tua hi a gen pen, antang uh bei ta hi ve. Amau antang lei-a va pai in ah, hong ciah kik uh ciangin antang ip sung uah sum a puak teng mah uh pa kik mawk ahih ciangin, a pa uh kiangah, Pa aw, lampi pan mung in ka hih cih nang thei kei in, hong puasuak ung. Antang ip sungah ka sum teng uh na om kik, ci. A pan bang ci mawk ding? I lawmte in ah a gu danin hong bawl leh en antang lei thei nawn ding maw, bang ci ding tel zo lo, a lung uh kham lua. Bangmah dang hang hi lo. A tapa uh Joseph pen antang saipi na hi mawk ahih ciangin, a ute le a pate nek ding pen a sum la loin an sungah a sum uh a guang kik. Tua mah bangah hih Kuala Lumpur khuapi, Malaysia gam, leitung buppi pen kua thuneihna nuai-ah om hiam cih leh, i Topa Jesu thuneihna nuai-ah, i u i thuneihna nuai-ah, vannuai leitungah min lian pen Jesu i thuneihna nuai-ah om ahih tak ciangin, hih pen upna tawh na san leh, upna tawh na lak theih leh nang a dingah kha thusim. Sai khat peuhpeuh ah van lei-a na pai takteh, tua sai pen, sai-a omte pen a zuakte bek hi a, tua sai a nei pen Topa Jesu hi. Tua van na lei tak ciangin na muhna ah pen na sum amau pian nang a van tawh ciah na hi ve. A yang kha sungah na en lecin, kha sungah mu thei lecin, na van tawh na ciah ciangin na van bek hi loin na sum piak lo na van sungah pai kik ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thusim na tel ni a kipat sum zat kisam ngei lo ding. Sum tawh kilawi ngei lo ding. Amen a ci ziahziahte tua i thupha hong tung ta hen. Amen, amen. Bang hang hiam cih leh a sanggampa uh antang saipi na hi. Bang hangah tua thu gen hiam cih leh, hih thu hih teng khempeuh a thunei pen Jesu ahih manin, van na lei nak leh a van bek ngah lo, na sum piak zong nang tawh Topa in hong ton kik khawmsak den ahih manin, na inn sungah sum hong kipiat nawn lo ding, na sum bawmah sum piat nawn lo ding, na khanah sum zat kisam ngei lo ding cih thu ahi ve. Hih sathau nunna pen tun hong luang ding ta ahi ve. O rama ka rama de siam. Tua leh antang lei dinga pai uh cianga Jacob in ah Benjamin paisak nuam lo ahi ve. Bang hiam cih leh aman Benjamin it luat mumu nuam ahih cianga Jacob in pai lo ding hi ci. Hih Benjamin pai mawk leh bang lo khat hi leh kei nungta zo lo ding hi. Egypt ah Benjamin a pa un phal lo ahi ve. Tua leh tua a u 10 teng a pai ding pen a pan phal maw? A u khat uh bel Simon bel thong a ci uh. A u kua teng uh a pan phal maw? Phal ahi ve. Bang hang? A u kua teng bel a suah suah suak uh a phamawh lo. Hih Benjamin bel bang lo khat a it a pan phal lo. Bang hang? A it mahmah Rachel tawh a neih hi mawk ahih tak cianga, a teek zaw a neih ahih tak cianga, a nautum pen ahih tak cianga, a u a papi tawh kilemna pian khit ciang a neih hi mawk ahih tak cianga, khat peuhpeuh ahih khak ding pen Jacob in phal lo. Bang lo khat hi kha inteh, amah Egypt a pai lo ding, no va pai un. No bangbang na suak un phamawh kei a ci ahi ve. Tua mah bangah hih Pasian a thei lo, ci le sa pan a piangte a suah suah suak hen. Ahi hang Jesu Khazih van le lei, Jesu Khazih kilemna pian khit, Jesu hangah a suak Benjamin te bel bang lo khat ahi ding Pasian in phal lo ci tua hi ve. Tua sungah Kamhau le a innkuanpa ahih cianga tua Zinlin bangah bangmah ci lo, inn zong bangmah ci lo hi mawk ahi ve. Bang hang cih leh pan phal lo hi mawk ahi ve. Amen. A Covid a zong sih ding phal lo hi mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Hih pen gen leng a taya lo tawh kibangin a hiang a thusimpi ahi ve. Thusim, thusim. A thusim teng mah lah a thupi hi a maw? Kha leh, tua leh Judah in bang ci ta hiam cih leh, Pa aw ci, Benjamin hong paisak in. Amah bang lo khat hi ding vaw a cih leh, Judah in ah, amah nong paisak kei leh Pa aw, nang le innkuante le kote i nek ding an om nawn lo a, hih sumte kine thei loin gilkialin si ding hi hang. Tua hi takte pa aw, Benjamin nong paisak le bek Egypt a kumpipan antang hong zuak ding bek ci hi. Benjamin a pai kei le an hong kizuak lo ding ci hi. Benjamin a pai le bek an kilei thei ding ci hi. Tuni ciang dong bang dinga van pan guah zu a, lei in mehteh mehgah hong pia hiam? Benjamin te mai hanga Pasian guah hong piapia lai ahi ve. Benjamin te hanga nek theih ding teng a piangpiang ahi ve. Benjamin teng a om nawn lo ciang leitungah kial tung ding, leitungah nasiatakin gimna lianpi kipan ding. Bang hang? Benjamin teng vantungah kila ding ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua tak cianga Jacob in bang gen, Judah in bang gen ta hiam cih leh, pa aw ci, hong paisak in. A zenzenin Benjamin na mai-ah kong tunpih kik kei leh ken thuak ding. Kei tungah hamsiatna om ta hen. Kei tungah sihna om ta hen. Kei tungah mawhna tung ta hen. Benjamin kong tunpih loh hangin thuak nading khempeuh kei lubuk hi ta hen. Pa aw, na mai tektek ah kong tunpih kei tak leh kei lu ah sawng, ka nuntakna in sawng hen. Ka zi ka ta in sawng hen. Hong tunpih ding hing pa aw ci a, a pa kiang gen tangtangte tua hi leh Judah aw, hih zah donga kamciam hong pia na hih leh hong muang ing, hong tunpih kik ding lamen ing, paipih vo leh ci hi. Antang pen sum bek tawh kingah nawn lo. Benjamin a pai kei leh kingah nawn lo. Ni khat ni ciang sum le pai bek tawh hong piang nawn lo ding. Benjamin te lo tawh nang pian lo khat hong tung ding ahi ve. Amen a ci ziahziah ten sungah Benjamin hihna hong kilang ziahziah ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Va pai uh. A va pai uh teh Benjamin Joseph mai-ah tung ta. A unau tungah hong tansi in ah Benjamin Joseph a muh takteh thuak zo lo ahi ve. A nu kibang. A suah lian a nu si mawk in. Joseph bangin Benjamin it lua, en kha le khitui nulnul in tawitawi namnam in, Benjamin aw, ngai lua ing. Nang nu tawi kha lo, nang nu anglum ngah kha lo, nu nawi ne kha lo ci a, a kapkap a it lua. Kihing khen mawk ahi ciah tuntunna Benjamin bekbek a sungah om ahi ve. Tua mah banga tunin Topa Jesu in leitungah a it penpen pen Benjamin teng mah hi mawk ahi ve. Hong tawitawi nop teng Benjamin teng mah hi mawk ahi ve. Hong namnam nop teng pen Benjamin teng mah hi mawk ahi ve. A i neih bangbang hong piak nop pen Benjamin teng mah hi mawk hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua leh, tua leh Simon va khah ta vo, ci ziau. Joseph hong pau. Joseph bel Hebrew pau zang vet lo. Egypt pau tawh Simon hong khah vo ci. Simon thong pan hong paikhia. Simon bang hang thong a kikhum pen hong suakta mawk hiam cih leh, Benjamin Joseph in mu ta hi ciangah Simon hong khahkhia vo ci. Benjamin te limtakin Topa in hong muh ni ciang dawimangpa khupcip i tu i tate hong kikhahkhia ta ding hi. Halleluiah. Amaute hong suakta ta ding uh hi. Amen a ci ziahziahte inn sungah khanlawhna piang ta hen. Gupna kitel lo khempeuh gupna kitel ta hen. Khamtheih guihtheih a kidiah khempeuh khamtheih guihtheih kul pan suakta ta hen. Biakinn a ut lote biakinn nop a sak pen na mun hi ta hen. Simon hong tungin en diamdiam un. Benjamin mai a muh teh Simon hong kikhah. Joseph inn sungah va lut vingveng in va kap ziahziah. Tua khit teh mai phiatin hong pusuak kik. A nau a muh teh a lungdam lua. Pheksa inn sung la va lut in ah, Wunji ulian tua Zong Ohte pawl, Sawltangzangte pawl kiangah an le meh limtakin na bawl unla, a u pen panin a min na at unla, Reuben, Simon, Judah cih dan a min a u pen pan na gual unla, tua a u pen panin a an dingte na koih tiptep un. Tua ciangin ah aksa phei kan a i lem khat tek koih dingin ah Benjamin a aksa phei pen a ute a khat ta ahih leh Benjamin a pen a zah nih. Benjamin a ute ak phei khat leh Benjamin ak phei nih. Aktui kan khat ta leh Benjamin aktui kan nih. Tua dana a min teng tawh na koih un. Amah kumpi namte an nek dan pen i min omna kitu ahi ve. Ahi hang eite pawl pen cianga kumpi lam hi loin thu um hi lelin an i hih cianga pen pawlkhatte bang kilui in koi lama sa tam ci ziau in. A sa tamtamna lam tan si pen a kipai hi. Amau pen a sa tawm a sa tam kisai lo a minomna a tu huai ve. A minomna tu. Tua hi cianga an ne dia sapteng tan si keu inah. Hong tan si uh in an hong neu in hong lut phei uh. I minte kuan na pian uh a, u pen pana nau pen dong cih amau buai mahmah. Bang cih leh a min uh a lot ngah mahmah a sanggampa pen kumpi ai lamau thei kha lo. Vantung na tun ciang khawngah na min khawng a kuakuan ka min khawng e na puak a na cih mawk uh pen i u Jesu nong tel luai ven. Halleluiah. Halleluiah. Ka lam aw. Amah vantungah i min mah tawh kisam ding hi mawk inah. Mosi zong pen Faro tanu i phuah pen Miriam ah Hawizat mual tungah Pasian Mosi mah tawh na sam. I nu i pate i hong kem khat peuhpeuh i hong ciaptehna pen Pasian a timat piu lua bang. Lei a na hente vanah ka hen ding ci ven. Lei a na phelte vanah ka phel ding. Lei a na cih bang vanah ka ci ding a ci hi mawk in. Innkuan sung mah i tate khong i thupha piak bang bang vantungah timat piu ding hi mawk in. I hamsiat kha khet lo ding thupi mahmah ahi ve. Amen. Amen. Tua leh lut ditdit uh inah tu a Benjamin a pen a tamzaw na hi mawk ahi ve. Hong nene in a man khit uh takteh Jacob inah a makai khat kiangah amau antang ipte sungah Benjamin a kici min antang ip sungah ka ngunhai na koih simsak un ci-in khat huau simin limtaka kenin ciahsak. A dente amau ciah ditdit ta, antang tawh, a unaute ngua, a kala o uh tawh, ta lungkim taka tuni pa mai-ah cidam taka i unau kimah antang zong limtaka ngah, an zong kivak lai kumpipan maiphang pia cia amau a ciah kei pen. Gamla zong tung nai lo. Hei, unau teng, unau teng, Kanaan gam pana hong pai antang lei teng khawl. Joseph in palikte delhsak mawk, i lawmte mumel mamel thei lote a gu takpi mah sang leng khia pah ziahziah uh. Bang dinga kumpipa hai gu hi lian um pah tengteng sakol tawh. Ko bangmah bu kei ung, ko bangmah la kei ung. Na up kei zong un, a om penpen kai un ci. Lawmten a u pen pana zongin Benjamin ip pan ngunhai khat la khia lian. Nu a dang teng ciah vo, hih gutapa na ama mawhna man thuak hen o. A kaih lian u teng bok kei. Zui, hong zui kei un. Ko amah lo tawh inn ciah zo kei nu. Ciah u teng in zui kik. Benjamin pen a paipaina ah zui lo thei lo pa hi mu. Pa amah lo tawh thu piang lo, halleluiah. Na paipai nang kizui ding. Bang hang nang lo tawh nang pian lo hun hong tung ding. Nang Pasian thupha hong piak ni. Pasian nang tawizang ni. Pasian lamdang taka nang ama hoihna tawh tuam ni hong tung ding ahi ve. Na up le nang tung piang ding ahi ve. Halleluiah. A um lia ding a piang lah a um lo ci hi Topan. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua leh zui ta. Amah lo tawh ko ciah kei ning zui. Joseph mai tun takteh Joseph in Egypt pau tawh, hih a gutapa bek om ding. No a gu lo teng ciah. Amah pen a mawhna amah na thuak kul ding hi. Bang hiam i cih leh, aman Benjamin it lua in Kanaan gamah paisak kik nuam nawn lo. Aman amah tawh ompih nuam a nau. Amah tawh lumkhawm nuam, amah tawh an nekhawm nuam, a nau deihdeih leisak nuam, a nau tawh kikhawl nuam hi mawk ahih tak cianga, a nila na zon cianga pen a nau i ip sungah ngunhai khat koih ding gu ci, nang pen kiman ding, thong na kiat kul ei ci ding, sanggam teng ciahsak leng kei Benjamin tawh omkhawm thei ding a ci a, aman a sisen ahi ve. Tuni i mawhnate khawng ei guk hi lo pi in kiguan sim hi lo maw? Eden huan pana hong kiguang sim hi na. Ei pen tun ei mawh loh pipi khawng i antang ip sungah mawhna na na om hi mawk in. A tua hanga ei pen mawhna dan sihna hong kicicin ei bang min kei ta hi ve. Tua pen bang hiam cih leh Topa Jesu in hong it luatna hong lak nuam hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Bawi aw, nang mawhna tangin kei a si ngam hi. Tua zah dongin ken nang hong it ing. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. khuasak a Bumu Kim Gin, nidang a party council lai-ah Bumu Kim Gin pen Zogam kumpipa hi ve maw. A pa pen, amah bel tapi dawi ta, a pa pen lawki, a inn ah pen sailu khawng, saki, salu dim zihziah, song khawng amah lawki lai ve. Tapi daw ut lo. Kuakua pai hang tapi daw ut lo. Tua leh Khampat lam pan siamah khat, gupna thugen a khauh pai mahmah khat. Ka pi pen mihaupa mah bang hell a kitomtom hi, mihaupa in a sanggam nga teng pen hell a tun loh nadinga Lazarus a hin kik nang Abraham kiangah gen in, Abraham in ta hih a si khat hing kik a thugen um ding hi leh, Mosi le Pasian kamsangte um in, tuate thu um in cin, tuate thu um a up kei leh hih a si khat a thuang um kenteh, a cih mah banga tun ka pi in a pen ka pasal i ang tun ding deih kei lua ing, Pasian nasem khat na pai in, gupna thu na gen in, vangam na pai leh ut lua ing, ka pi bangin ci hi. Oh, ka zi hell a om maw ci hi ci. Oh, lungdam lua ing, ka zi omna thei ta ing, kei zong tua pai ning ci hi au. A Jesu thugenna pai peuhpeuh pen gala mu hi lian, ka zi tawh khen kei un hi lian. Lei a ka om khop lo van, ni khat ni ciang hell a kimu ding hi maw. Kingah nawn lo tua pen a gei song hi ta. A iang Pasian na a sem nop cianga kei lo phei pana zing cianga pai ding. A tua zana amah a cina a lungcip pen na dam in zingsang inn mai-ah nilum awi-a na tu. A tute na pu nang a cina kei lo maw ci. Na sia kamau cihcih tuzan hong pai-a thu ngetsak le dam hing ci maw. Tua pen a mang ahi ve, a taktak a dam ahi ve. A tua le kei zing cianga khuasak tungsuk. A tute na sia ka pu nong mu nuam ci. Tuzan thu na ngetsak le dam hi ci maw. A kei a tua zan la lo phei am lai. Pa pai ta. Pu dam maw ci, a lai sia kamau tuzan thu nong ngetsak le dam hi. Tuzan nong pai-a zong hih puan mah silh teh ci maw. Tua cianga kei zong hi lo pu aw, kei thungetsak man dang a dam ding hi lo. Tua kei nong muh pen kei hi loin, kei Pasian thugen gen kai cia, Topa Jesu in kei mel tawh nang kiangah hong it ahih ciang pai in hong damsak ahi ve. Aw hi maw hong ci. Hi e. Tua le tua hong damsak Jesu thu gen leng, a gupna thu gen leng na ngai nuam diam? Hong damsak pai ven i ngai nuam sam mah lo dia. Gupna thu minute 15 khawng ka gen leh khitui naptui tawh gupna hong sang ahi ve. Tua ciang ken tua le pu, pi koi ah ci, hell ah ci. Jesu e van ah ci. Nang tua le tun Jesu sang ci leng, Jesu kiangah pai ding maw, pi kiangah pai ding? Ngaihsun det uh. Ka zi in bel hong it mahmah sam, ken zong it ing. A hiang ka zi bel kei tanga si ngam lo ding. Jesu in kei hong it in kei tanga amah si mawk ahi teh, ka zi a khasia phial zongin Jesu kiang mah pai ning ci mawk ahi ve. A piangthak hi ziau. Ka ciah khit cianga khuasak tuiphum siapan amah tui na phum in ah dawivai khempeuh na siansuah. Tua khit kal khat dinga Bungci Kim Gin pen Kawlpi cia saka nang pai in sia kamau tawh kimu nuam in ci va kimu lai kai ve ua. Ka pa nang tun dawn nang piangthak in. Tun a diakdiak in ah ko bel a nung lamah hell tun ding, vangam tung dingte kote muh phak hi kei in, ei Zogam kumpi khat hi in ah, tapidaw khat hi in, i pa lawki ngeina tawh kivui ding cih peuhmah pen i manga zong kiman nuam lo hi in, ka pa tapidaw hong suah theih na le Pasian nang zat. Tua hi teh Zogam ah na nasepna peuhpeuh ah myone kuam in ah ken kong panpih theih bangin hong panpih ding hi. Kei tu laitakin ah Zogam i party ukkatha hi ing. Sihzah dongah hong hi. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, ka zi bel it ing. Aman zong hong it. Ahi hang Jesu pen kei tang si mawk ahi teh, ken Jesu kiang mah pai dingin khensa ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah tuni-ah i gen nop pen bang hiam cih leh, Joseph in Benjamin it lua mahmah mawk ahih tak ciangin nilan zongzong ah ahi hi mawk in, a tawpna takteh kisel zo nawn lo ahih manin hong lengkhia sukin Benjamin hong kawi in hong kap mawk ahi ve. Benjamin aw, nang hong mu dingin lamen nawn keng. Benjamin aw, hong ngai lua ing. Benjamin aw, hong it lua ing, ci-a. Benjamin, u nang a nungta lai maw, ci-a hong kikap ziahziah in, a dang teng pen om pengpeng in ah, a cihna uh thei lo. Ka laisai amah i suak, dum ah i khiat khawng, hong bang cih mawk tam maw, ci-a amah lau pen Joseph in bangmah lau kei un. Bangmah cih lo ding hi. Note mai-ah hih thu Pasian thei a kei hong puak hi. Hih ma-a thu khat, a thupi mahmah thusim khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, no teng ciah unla hih pa thongah a mawhna thuak hen a cih lianteh, Judah hong bok phei in ah, Joseph i khepek hong nam phei ahi ve. Kumpipa aw, kampau khuan hong pia in. Hih Benjamin inn tung kei leh ka pa si ding hi. Ka pa i kha pen Benjamin ah kingam hi. Tua hi teh Benjamin ciahsak inla, Benjamin thuak ding mawhna dan khempeuh ken thuak ning ci mawk ahi ve. Judah in a pa kiangah zong Benjamin an leina a pa kei leh an kilei thei lo ding ahih man, Benjamin hong paisak inla kong ciahpih kik kei leh ken thuak ning hih mawhna ci. Joseph kiangah amah ciahsak in, ka pa si ding hi, amah mu kei leh ama mawhna dan thuak ding khempeuh ken thuak ning. Judah in tua banga va kikham ahi ve. Tua lian pen Joseph in a thuak zo nawn lo. Tua pana hong kipulak khia ta ahi ve. Tua ciangah hih a i gen nop ah bang hiam cih leh, Judah pen a luang a pa kiangah a khap mah banga, a luang Joseph kiangah kham mawk ahih cianga, Jesu pen, leitung gum ding Jesu pen Judah nam sung pan hong pianna tua hang ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa phat ziahziah ding hi. Tuni in kua i buaina le kua i haksatna dingin na kikham ngei hiam? Kikham i cih ciang piakkhiatna zong hi pahpah lo hi. Kap ngeungeu a thu ngetsak, kap ngeungeu a awlmawh, lungsim kitam zana phamawhsa na hih leh, nang sung pan, na innkuan sung pan Pasian mi thupi piangsak ding mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. A ciah ziahziahte sungah i thupha gunpi bang lungluang ta hen. Amen. Tua hi takteh tunah ute aw ci. Puan, a u teng pen puan silh khat ta pia. Benjamin pen silh nga pia. Tua khit teh sum 300 piak beh. Sum 300 cih pen Egypt gam i kumpi bank pana ama thuneihna tawh a zat theih, a ut bangbang a zat theih, a khuan a zih a sang pen ahi ve. Tua sum 300 pen Benjamin pia mawk ahi ve. Tun kial tun ding kum 5 om lai ahih manin ci ngiat ahi ve. I pa hong sam kik un, innkuan in hiang paipih ta un ci. A u teng pen puan silh khat ta pian, Benjamin silh nga pia ahi ve. Gentile mite pen a khuaitan om ding ahi ve. Ahi hang a khuaitan a tam penpen pen Benjamin ten khuaitan tampi kingah ahi ve. Halleluiah. Thupha tampi a ngah namte ahi ve. Mite in sum ngah ding, en sum bek ngah lo, lungnopna, tawldamna. Mite sum a ngah bek tawh amau senpi lo ding, eite pen nopna, daihna tawh Pasian innkuan sung hong tuam ding. I ngimna tangtung ding, i lungsim deihna hong kicing ding. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua sum 300 pen, Benjamin a piak sum 300 pen, Egypt ah tua laitakin mihau mahmah a kicihte in 300 nei lo ahi ve. Mihau topte in 10, Egypt gam ah a hau mahmah 10 kiteelkhia leh, tua 10te sungah a hau pente nawn in tua sum 300 pen a nei lo ahi ve. Tua pen Joseph in Benjamin khut sungah tua sum 300 pia mawk ahi ve. Tua hi ciang um lo ken. Topa Jesu in ah ama hauhna taktak eite khut sungah ngap khin hi. Halleluiah. Tua hi ciang bang ne ding, bang dawn ding lunghimawh ken cih kamciam hong pai ta hi lo hiam? An a pian loh hang na nek ding om ding hi. Leitung a kial a tun hang na nek ding om ding hi. Bang zing ciang ding lunghimawh ken cih pen sum tawh lei thei hi lo hi. Kial a tun hang nang kial ngei lo ding cihna hi ta hi. Haksatna om hang nang buai lo ding cihna hi ta hi. Hih thupha na innkuan sungah hong tung ta hen. Nang na khang a khangah hong paisuk ta hen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian in eite hong khual dan pen. Tua hi ciang masi ma phit de zaw ta maw. Benjamin om lo a Joseph hi thei lo. Ka nau, Benjamin hong paipih kei leh an hong pia kei ning. Benjamin lo tawh hi thei lo. Tua ciang Joseph zong pen Benjamin, Jacob zong Benjamin lo tawh hi thei lo. Benjamin hong tun tak ciang Simeon kikhah. Hih Benjamin i gen sima pen nang na hih lam phawk den ding. Kei hing na ci den ding. Tua sungah, nang sungah tua thu hong luang ding ahi ve. Halleluiah. Hamphatna teng luang ding ahi ve. Pasian in hih thu hong lak kipat. Kei bang pen, a min in bel, kei bel, a min khekkhek te pawl. Ka minpi pen, ka pa ten Kam Cin Hau a ci in, ka pu pen En Kam in. Tate ka pu i pa pen Thang Nok in, Thang Nok pen, amau 1905 kuma, tapidaw a na suak a. Khrist tapidaw nusia zo lo ding a cih ciang, Amau Nahnuai khua a na satte bawng sung pan ko a piangte ka hih man. Kei bang Kam Cin Hau hi in, amah hi a David khawng a Mosi khawng ut khol lo ka hi ve. A Kam Cin Hau mah bek mah a deih pawl. Bang hiam cih leh, Muko ka pai kal ah, Muko ka pai khat ah Lisute a siapa kiang pai, sia aw ci. Jakob le Johan kilai hi ci, a bang ci a zu kham uh hi ci maw. Tua Lai Siangtho sung Jakob le Johan bang pen ana kei a maw hi pen. A zu leina bang pen Mary te kiangah ci la. A zu zuak pen Mary. Bang ci mawk ding. Tua hi tak ciangah kei bang ka min mai ah David te, a Simon te, a Jonathan te hi se lo in Kam Hau hi ziau hi ve. Tua dan a ka deihna maw. I gen nopna a bang hiam cih leh, hih a sim tham taktak a ka min, kha sungah ka min, kei le kei ka kilawh pen, aw, kei Benjamin, kei Benjamin, kei Benjamin. Jesu hong it ngiat Benjamin. Pa Pasian i hong it ngiat Benjamin. Halleluiah. Tua pen a so vingving. Tua kipat Pasian kha sungah kilamdangsak. Leitungah zong Pasian hong kilamdangsak. Denin tuni-in ah Sia Singthawn in a gen. Hua hun lai pek a kuangkuang tu dong kuang hi cin. A tu dong a kuangkuang lo bel thei keng in. Tuma kum 40 lai-a ka lawp sang tu na lawp zaw ka hi ve. Kei Pasian nasep tung ka kum tawm lai khong ken zingsang pen thu ka nget leh zong khuavang ma nai 1 khong tawh a man pahpah ka hi ve. Tu nai 2 mai kei kikhom lo ahi ve. Bang hang hiam? Thu dang hi lo. Benjamin ka hih lam tel lua ka hih ciang ka lungdam lua hi maw ka hi ve. Aw Jesu aw, nang itna ken ngah maw. Aw Pa Pasian, nang itna ken ngah maw cih pen ka lungdam lua, zan ka khanlawh ciang nangawn banga pen Topan kei hih zahta hong it theih nang bang hi mawk hiam cih ka lungsim sungah hong om den ahi ve. Tuate tuni thupha ei khempeuh tungah hong luang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak cianga, hi takah, hi takah tua hi ka gen pen maw, Benjamin in a zah nga ngah maw, a zah nga. Tua hi ciang eite pen a zah nga tawh kisaite. Leitung a bei dong i kitangsap khempeuh tavuan hong kila cih thu khat ei sungah om gige ahi ve. Thusim khat hong kikoih ahi ve. Joseph in ah leitungah a na pian loh hun ding pen kum 5 om lai ahih manin, manlang takin hiang pai un ci hi. A kisam bangbang tavuan hong kila ding hi cih thusim khat om hi. Hiah Benjamin ip sung pana ngunai kilakhia maw. Hiah Joseph in ah manlang tak va delh un cihte nai gen. Tua khit tak cianga Joseph in ah hih ngunai van, ngunai gupan sila hi ding. Hih takah amah om ding. Noteng ciah un. Benjamin lo tawh in ciah ding zong a lem hi lo. Tuni-in Benjamin bangzah hiam khat vantung i tutpih ding thupi hi. Tua dingin Topan piakkhiatna maw, thungetna maw, zindona maw, teci panna maw, lasakna maw, khat peuhpeuh tawh Topan khat ciat hong zang ta hen. Tua cianga hente Judah in ah thugen khuan hong pia in cin. Tua ciang bang gen hiam cih leh, pa kiangah amah om kei leh pa si ding hi ci. Hih pen a thuthuk mahmah. Pasian in nang hong muh det pen, a gei na naih, na hopih det pen Pasian a lungdam dan bangmah tawh teh thei hi lo. Na hopih loh ciang Pasian na sa. Na naih loh ciang Pasian na sa. A hiang na naih ciang, na hopih ciang Pasian a lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh Pasian kha pen nang kha ah hong kingam ahi ve. Pasian pen nang tawh om ciang nuamsa ahi ve. Tua ciang Eden huan ah Adam aw, koi om na hiam? Zan khawngin kong pai ciang dawn a, tu nang koi ah ci mawk ahi ve. Tua bang pen inn sungah om kei ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua hi tak cianga hih takah Judah in ah Joseph kiangah a gen maw? Joseph kithuak zo nawn loin hong kilakkhia, kei na sanggampa hi ung. Note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Deihtaka Egypt kumpi inn khempeuh a om khempeuh zak dinga Joseph kapkhia ci maw? Tua ciang Joseph pen amau i Hebrew pau tawh paukhia ta, amau pau tawh. Topa Jesu in zong i pau tektek tawh hong hopih ziahziah hun khat hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Khat ciat Topa aw zakna thupha hong tung ta hen. Tua ciangin aman Benjamin kawi-in kap. Topa Jesu in hong kawi hi cih na khansa theih mateng Topa tung na lungdamna lian lo ding ahi ve. Aman hong ngai ngiat, hong kawi le nuamsa. Joseph in Benjamin a kawi mah banga Jesu in nang kawi ding. A ute pen a puan uh khelsak, Benjamin pen a puan khel ding uh silh nga le, silh nga pian sum zong 300 pia. Tua ni pen Benjamin hauh pia, a hauhna kilat ni hi mawk ahi ve. A nu a sih baih pen a pa le a u lungsim a hup a lak kehna tua hang ahi ve. Pasian la nang hong it a, Jesu in zong hong it ahih teh zing ciang bang ne ding lungham ken. Mailam ah bang ka ci tam lungneu ken. Pasian nang a dingin a sia gel lo. Nang a ding a hoih vive koihkhol zihziah hi. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kha leh a nuai-ah en ni. Nai 6 ciang hih vet ni maw? A pai ngiat, Parihin luphiat tawh zong ci tu hi ta hi. Pasian thuciamna a ngah thu um mite. Ute naute aw, eite in Isaac bangin Pasian thuciamna tawh a kisai mite hi hang ci ta hi. Eite pen Isaac tawh a kibang hi hang ci ahi ve. Isaac Pasian in Isaac pen Abraham tungah a gen mah bangah ama i suan le khakte, amah mahmah tung ka kamciam a kiphiah a cih ngeu bangah tua thupha pen tuni ei teng tungah hong tung ta maw? Tua leh Pasian in ah a tapa khat bek hong pia. Mate lian 3 a neu 16 ah tua pen Pasian in ah hih in ka it mahmah ka tapa hi, vantung pan hong ging. Tua pen Johan a lian 3 a neu 16 ah hih ka tapa, Pasian a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi, ei khempeuh hong it. Tua ahih ciangin Roma a lian 5 a neu 8 ah eite in mawh nei i hih laitakin Jesu Khazih eite tang ding si ahih ciangin Pasian eite bangzah dongin hong it cih kilang hi ci. Kha leh, tua leh tua Topa Jesu pen si in ah kivui. Kivui in ah ni thum khit teh bang ci? Thokik. Tua ahih tak ciangin Johan a lian 12 a neu 24 ah khaici khat pen, buhtang khat pen ci, lei-ah a kiat kei leh a khantawna buhtang khat hi den ding hi ci. Ahi hang tua buhtang khat pen lei-ah kia a, a muan leh hong po ding a, buhtang tampi tak hong gah ding hi ci. Tua ciang buhtang khat pen lei-ah a tut takteh hong po in ah a hiang khat, a teh a hing sitset khat hong dawk to in, a pangah nih le thum hong dawk to in, kung li kung nga bang hong dawk thei ve buhtang khat pan. Tua hih khat pen hong vui leh a vui tang, a vui vui khat ah tang 200 bang om thei ahi ve. Tang 200 ta bang om ding leh vui nga hi mawk a cia tang 1000 ahi ve. Tang khat pan a tang 1000 hong piangkhia ahi ve. Tua mah bangin ci, Pasian in ta tampi nei nuam ahih manin, ta tampi a neih theih ding a si Jesu a kituh pen hong pokhiat takteh, tapa khat singlamteh tungah a si a, tapa khat a si hi in, a thawhkik ciang tapa khat ci loin ta upapa suak thokik hi ci a ciamteh. Ta upapa thokik ahih ciangin a zomzom tate hong piangpiang ding cih thu hi ta hi ve. Tua piangpiang teng pen ei teng hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciang kei bang pen 1975 kum June kha na piangkhia ka hi ve. 75 kum a piangthak ka hi ve. Ka kum kum 12 a maw. Tua ahih ciang Johan lian 1 neu 12 ah Jesu Khazih a um khempeuh Pasian ta hi ci. Jesu pen ta upa hi ci. A um khempeuh Pasian ta hi ci. Kha leh, Topa Jesu Kapernaum ah thu a gen laitak a, Mazite ama i sanggam a pianpih sanggamte hong pai ngeingai in ah, Asia te in ah, Topa uh ah na nu le na sanggamte nang tawh kimu dingin hong pai uh hi a cih leh, van a ka Pa thu bang a mangte ka nu, ka sanggam, ka sanggamnu hi ci ziau, huate tawh buai lo. Tua hi ciang tuni a eite pen Jesu i naute, a naunute, a naupate hi in, Jesu pen i u hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangin Topa Jesu in ah bang ci, thu na nget uh ciangin ci, vantunga om kote Pa aw, vana om Pa Pasian aw ci-in thu ngen un. Tua banga Pa aw ci-in thu na nget uh leh note aman na hoih thungente na hoih tampi hong pia ding hi hong ci-in, Pasian pen i pa ahih leh Jesu pen i u hi-in, ei pen Jesu a dingah a naute. Bang dingah i u suak thei hiam cih leh, a thawhkik ni-a Pasian in ka tapa Jesu tho hi ci loin, ta upapa tho hi a cih teh a nau tampi tak hong piang ding hi cih thu hi a, Pasian in ta tampi tak leitungah nei ta a, Jesu in nau tampi tak nei hi. Tuate lakah eite zong a kihel hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Malaysia na om ciang mi gamah a om na hi kei a, i pa bawlsa leitang tungah i u i omna munah nang a om na hi cih lam na tel nak leh nisim na kitangsapnate pen hong kicingcing ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin awng ziahziah ni ei. Hoi, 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 hoi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hi takah Mate lian 6 a neu 8 ah, tendo a lusi te miak uh, tendo matau mi, tendo a bah tih dawh. Na kisapnate uh na nget ma na pa un thei ci mawk ahi ve. Van le lei bawlpa pen i pa hong suak hi au. Kua hang? Jesu hang ahi ve. Tua Jesu hangah Abraham suan nangawn suak lai. Tua hi ciah Pasian hauhna, Abraham hauhna, tuate khempeuh mun nih pan hong pai ding ahih mana i zawn theih nang a thu om nawn lo hi vaw. I zawng nuam zongah kingah nawn lo hi ve. Amen. Lawmte na gengen sang naupang khat, siate thu mang lo, tamveipi tak mang lo mawk ahih cianga siapan zong en thei nawn lo. Sangpuan silh nading khawng a silh lo. Ut bangbang a om, tansi leh a nuai khawng a na lawnglawng. Siapan, nang tuni a kipan kong hilh zo nawn ken, ciah ta o, sang kah thei nawn lo ding ci, ciah lian. Siapan, hia pa ciah mawk in sang kah leh a khan a lai thei lo ding kei hang a, bang dia ciahsak mawk kei a, bawi hong pai kik o a cih leh kingah nawn kei ci a. Pai len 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 in dong, ut nawn lo, kingah nawn kei. Tua sangah kingah nawn lo zaw pen i zawn nop hang kingah nawn lo hi mawk ahi. Bang hang cih leh Pasian pen i pa hi a, Jesu i u hi ven. Ei ama hong it mahmah a tate a naute hi ve hiang. Amen. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih mana Hebru a lian 2 a neu 10 ah, ta tampi takte များစွာသော သားတို့ကို ကယ်တင်၍ ဘုန်းစည်းစိမ် စံစားရာသို့ ပို့ဆောင်သော အရှင်သည် ci mawk ahi ve. Ta tampi takte gumkhia in nopsakna munah hong puak, hong paipih pa ci mawk ahi ve. Hi takah Jesu in nau tampi tak nei ci. Jesu nau bangzah i om hiam uh? Jesu nau teng in khut lam thip uh. Jesu nau teng. Halleluiah. Tua na khut, khut lamte khut, i u Jesu in na kisap bangbang tua khut sungah hong guan ta hen. Halleluiah, halleluiah. Roma lian 8 a neu 29. ဘုရားသခင်၏ သားတော်သည် အများသော ညီတို့တွင် သားဦးဖြစ်တော်မူမည်အကြောင်း။ Pasian Tapa in nau tampi takte i u ahih nadingin leipian ma pekin Pasian in ama i lim ding bawlkhol khin a, leitung pian ma pekin Pasian in ciamteh khin ta hi, ci zen ahi ve. I hamphat dan. Tua hi ciah ei pen thuciamna mite. Mandalay bang ka tut tua Kawl a, kei bel Kawlpau siam lo. Tu dong zong siam lo. Kawlpau pau leng Kawlten thei lo. Amau heh. A hiang ken amau pau leh Kawlte bang lim pau leh kithei lo ahi ve. Thei lo ahi hang. Hih thu Pasian hong telsak luan mahmah takteh, Kawlpau siam lo napi in, Kawlte lakah i pianna hi lo napi in, milimpi a suang nangawn tawh hong kideng, lu khawng pan si a luang tuang dengte pen hong zite mah ahi ve. Midang hi lo. Ahi zongin Pasian in tun Mandalay pen ka pianna ka khua, ka khankhiatna Nahnuai khua sang khamuanna khat nei zaw mawk, bang hang, ka pa khua hi a, ka u nautawl kaihna khua hi cih kha sungah tel lua ka hih mana, Mandalay bang ka vak ciang hi phauphau pian ka hi ve. Halleluiah. Kawlte, lawmte pau le hi kheukheu pian ka hi ve. Hi khuangkhuang lo. Amen. Amen. Lungmuang lua hi mawk ka hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah Topa Jesu in ah, vantung a Pa aw ci, nangmah i deihna maw, nangmah i deihna, vantung a ka Pa i deihna a mangte pen ka nau, ka naunu, ka nu hi, a cih khit teh, den a hi a i gen, Topa Jesu Honpa Gumpa, kei Honpa Gumpa sang khempeuh pen Pasian ta, Pasian tanu, Pasian tapa hi ci-in. Tua teng pen Topa Jesu in hong bangci gawm kik hiam cih leh, မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံသော ပဋိညာဉ် လူ ယုံကြည်သူများ. Ute naute aw, note pen Isaac bangin ah Pasian i thuciamna a ngah hi uh teh, a cih ngiat teh. Isaac pen a kithat kim ding lai, tuu khat hong paite a suahtak mah banga mawhna thaman a si ding kim lai, tuuno ahi Jesu sangah eite a suakta ahih cianga, tua Isaac dana Pasian in tuni in eite pen a tuam special a hong koih hih hehpihna hun sungah hamphatna khempeuh khat khit khat a ngah ziahziah ding, a luak ziahziah dinga Topa in hong koihte hi hang ci a pulak hi hang. Halleluiah. Tua ciang note in hong teel kei uh teh, ken note hong teel ing ci ahi ve. Abraham aw, na sung pan a piang ding tapa Isaac pen a cih ngiat mah banga eite pen ei ut thui loin Pasian ei hong teel. Tua ahih tak cianga Efesa a lian 1 a neu 4 ah leitung a pian ma-in eite Khazih sungah hong teel mah bangin vantung tawh kipawl Pasian i bangci a Lai Siangtho sungah gen nopsakna le thuphate hong pia Topa Jesu, hong pia Topa Jesu i Pa ahi Pasian tungah thupha om den ta hen ci a Paul in a na pulak. Tua pen hih takah eite pen bang hi ta hiam cih leh, sila i tate hi loin, sila numeite pana a piangte hi loin, ei pen Sara pan ngiata a piang tate tawh a kibang ngiat a Pasian hong ciamteh. Tua ahih ciangah ama tapa khat bek kha zo lo hong pia pa in nate khempeuh man ngen loin ama ta tawh hong pia khawm loin om ding hiam a cih takteh, a cih takteh, tua Topa Jesu i san teh, tua Jesu sungah i nuntak khang khat sungah a kul ding khempeuh Jesu tawh hong pia khawm hi cih gen khin ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah tuni-ah i ngah pen bang hi photphot hiam cih leh Jesu ahi ve. Tavuan hong la hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Khatvei tangval thacik mahmah khat, aman la nungak nih pakta pian. A nungak nih ten la ngai tuak pian. Aman la a nih a la lak ding la lemsam lo. A khat zawzaw la songphiat thei nai lo, hiang pahtak zaw khat nei kik e. Ahi a nih mah tawh kizomzom in kikhawl thei uh a thum uh ah, a khut ah kikhawl uh in ah, ni khat amau i kikholhna mun ah vuk nakpi taka kia. A numeite i a khedap pen thau min phatna thin vuk a kia te lem nawn lo in kibulh thei nawn lo. A kheu vot lua ling kei uh, puanlum la pua lo. Aman bel puanlum silh, khedap zong lamsiauhna khedap, walking shoe te tawh amah a om hi in ah. Tua le a om tegel pen buai kei ta. Aman zong en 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 in ah, hiaten bangci tam amah la khua lum tuak mahmah, ei la tun i khe tawh vuk lakah khua dam lua ling keuhkeuh ci a, a numeite gen zong ngaihsun tuak. A dente aman a puan hong suah in ah, a taklama numeinu pia. Piakte a veilama nun amah puan pia le bel kei bel a khedap hong pia kha hi ahi ve maw. Cian na lamen. Tua le ahi lama pen a khedap pia loin a khedap suan ahi lamna bulhsak. Hi a lama pen kawi hi lian. Bang dinga khat hamphat hiam? Amah puan a piak le kei khedap, kei puan hong piak le amah khedap. Tua dana hong hawmsak kul hi. Cin khasia kei dan hi tuak. Tua le tua a tangvalpa na a puan silhsakin a khedap a bulhsak khit takteh hih lama nu kiang hong pai phin bang a ci tam cih leh kual domin ci kei ci ni. Kual dom. Puanlum silh a khedap bulh le kual dom koi ut zaw hi mawk kai ve. Koi ut zaw? Gen ve ua, numeite. Ha? Amah puanlum silh a khedap tawh pen a painopna a pai kul hi veng. Khua lum zenzen a khe nat nawn lo hang. A painopna pen amah khe tawh pai tangtang kul. Hi a pen kikual dom, kual dom cih ciang khua vot lai dia. Vot nawn lo. Kual dom cih ciang lei a sik kul hia? Vuk a sik kha lai dia? Sik kha nawn lo. A painopna pai tektek a kul hia? Kul nawn lo. Tua hi le puan le khedap ngah pen le a kual dom pen koi hampha zaw? Tua pen na tel ding thupi ahi ve. Ei pen i kam a kual dom bek ut a hiang a taktak ciang a khedap mah deih zaw hi ve. A puan mah deih zaw hi ve. Topa Jesu in tuni nang pen hong tawitawi nuam. A kha tawh hong puapua nuam. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte sungah Topa ompihna le angvanna thakin hong tung ta hen. Wow. Hih takah Topa Jesu thungetna khat thupi mahmah. Johan lian 17 a neu 21 ah, Pa aw, ci. ကိုယ်တော်သည်အကျွန်ုပ်၌ ရှိတော်မူ၍ Pa aw, nang kei sungah na om a, kei zong nang sungah ka om mah bangin Amau khempeuh ei tawh pumkhat a suah ding thu ngen ing ci mawk ahi. Halleluiah. Jesu sungah Pa om a, Pa sungah Jesu om a, tua sungah ei khempeuh i omkhop ding, pumkhat i suah ding pen Topa Jesu i thungetna hi. Tua ahih ciangah Pasian in na naute va van un, i leitung danin tuat leng a cih teh Topa Jesu paita inn sungah, Pa aw, ka nau numei khat dam lo hi, ka nau pasal khat dam lo hi, ka naute sumzat kisam hi, ka naute mite in simmawh lua hi, ka naute genthei lua uh hi, inn le lo kician zong nei nai lo hi. Tua hi leh vaihawmsak o. Amah hong pau ziau leh nate khat khit khat hong piang ding. Tua hi ciah ei a ding a na thupi masa lo a, a na a piangsak thei Jesu nambat khat hi. Halleluiah. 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 Tua ciangah hih aman bang gen hiam cih leh, Jesu ကလည်း ငါ့ကိုချစ်သောသူတို့သည် ငါ့စကားကို နားထောင်လိမ့်မည်။ Kei hong itte in ka pau ngai ding uh hi ci. Ka Pa in zong amah it ding hi ci. Tua ciangin ka Pa tawh pai-in ama kiangah ka om ding hi ci. Pasian kha le Jesu kha pen ei kha tawh kigawm a, ei sungah ama hong om nuam, ei hong ngai. Jacob le Joseph, Benjamin a kigawm mah bangin Pasian le Jesu ei sungah hong kigawm nuam hi. Halleluiah. Tua pen hih leitung mahmah a piu a i khansa ciang vantung nopna mah le ka Pasian kumpi gam a cihcih tua thu pen ei sungah hong hing ta hi. Tua kipan na nuntakna hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Nang le khuahunte kisai nawn lo. Amen. A chinite le nang kisai nawn lo. Amen. Amah hih thei zahzah na ngah hi ta. Oh. Oh, da pa kar pa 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 pa. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai leh i teng hansa pen tun pai zetzet i ca Kawl lai hi teng manlang zaw in a man i ta ve. Tua i ca tun thupha kipia ding. Amen. Amen. Zing ciangah pen subject dang khat pai ding. Hih bel ka ngimna pen ni nih khawng dingah ka ngim ahi hang Pasian in ah nang semin tampi hong zasak nuam ahi ciah ni khat ang mansak. Zing ciang a dang khat pai leuleu ding. Amen. Khai leh tun thupha. Abraham in ah Isaac thupha pia. Isaac in Jacob thupha pia. Jacob in Israel 12te, Israel 12te thupha pia. Joseph thupha pia. Benjamin thupha pia. Reuben te, Judah te thupha pia. Tua mah bangin tunin thupha kipia ding hi hang. Thupha hong gen ziahziah ciang amen ci-in na kipsak ziahziah hi. Tua khit tak ciang i man khit teh i vekpi in dingto in Topa tungah i khutte lam ziahziah in lungdam ko ding hi hang. Amen. Amen. Nitak i khop pen nai 8 a pan kik ding maw? Khai leh tunah hih khatvei a Kawl lai mahmah sim lai ni a sim thei teng in ah, ယေရှုကလည်း ငါ့ကိုချစ်သောသူသည် ငါ့စကားကို နားထောင်လိမ့်မည်။ ငါ့ခမည်းတော်သည် ထိုသူကို ချစ်တော်မူသည်။ ငါတို့သည်လည်း သူ့ဆီသို့ ကြွ၍ နေရာချမည်။ Topa Jesu pen na gei-ah ut lo. Amah na sungah, na kha tawh amah omkhawm nuam. Hih pumpi sungah nang kha le ama kha, Pa kha tawh omkhawm nuam. Hih khut le khete zangkhawm nuam ahi ve. Halleluiah. Hih khut nang na hih zawh zahzah na hih khit teh, na hih zawh nawn loh ciang hih khut mah hi dingin Topan hong zat ciang a masa sang kilamdang zaw ding. Tua ahih ciangah hih khut pen nang na zat hun a om mah bangin nang sang Topan tamzaw zang ta hen. Hih khe pen nang na zat mah bangin nang sang Topan hih khe tamzaw zang ta hen. Hih kam pen nang zat loh theih loh hun om mah, nang sang Topan tamzaw zang ta hen. Hih kam pen nang na paupau ding kul mah, tua sang Kha Siangtho in vantung tawh kizop nadingin tampi zang ta hen. Kam tuam paupau ta hen. Halleluiah, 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 halleluiah. Kha Siangtho in na kam tampi zang ta hen. Topa Jesu na kam zang ta hen. Van le lei a piangsak, thupiakna tawh piangsak Pasian na kam zang ta hen. Pasian hong zat ni ciang na pau peuhpeuh hong piang ding hi. Pasian in na mit a zat ni tak ciang na mit kha na muh peuhpeuh a taktak a hong om ding hi. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Pasian in na bil a zat ni tak ciang Pasian aw na za ziahziah ta ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian in tua ni a kipan na inn sungah a tuampi khat hong hi ta ding a, amau na innsung nuam hong sa ding, amau nang sungah nuamsa, a taktak a pen Topa Jesu le i Pa Pasian pen i gei-ah a ut hi lo hi, i sungah a ut hi. Tua dingah amau a bawl ngiat hi. Amau kha tawh a kiteh theih lo, tua cia pha cih dan ahi lo kha tawh hih sungah amau a om. Tua ciah nang pen khamangthang a it dingah hong tangsawl hi loin, amau mun peuhpeuh lecin amau itna nang tung pan hong luang ding a, na muh peuhpeuh na it nite nuamsa ding. Tua pen Pasian nang tawnta. Amen. Amen. Tua ciangah tuni natna dam, a dam thei lo natna bangzah i om hiam? Topa Kha Siangtho in hih pumpi hong zat khak ni ciang, Jesu in hih pumpi ah mun hong ngah ni ciang, tua natna teng veng ding ahi ve. Han lakah Jesu a paite dawi lut, pa sungah dawi 2000 a taikhiat mah banga, Jesu in hih pumpi sung mun hong ngah a, Jesu kha in hih khutte hong zat ni tak ciang, hih khut ah a nanate khawng hong vengmang ding, khe a nate hong vengmang ding, gilnate hong vengmang ding, kalnate hong vengmang ding, gilpinate hong vengmang ding, lungtang nate hong vengmang ding, sikhang natnate hong vengmang ding, sikhum natnate hong vengmang ding, zunkhum natnate hong vengmang ding. Bang hang? Amau mun ngah ta. Halleluiah. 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 Naupang khat nek ding, khomun pung nga sa tawn ni. Topan mun hong lak teh mi 5000 nek hi teh, seng 10 le seng 2 val lai. Nang sungah Topan mun hong ngah teh, na khasumte, na thuphate a tawmno khat a na muh zenzen hang, kum hong cin ciang na zengnate ngaihsun kik in, na thupha ngahte ngaihsun hong tam lua lel ding hi. Halleluiah. Amen. Tuni ni thupha khat ciat tungah a kipia ding hi ta hi hang. Tua hi leh khukdin a lemte khukdin in, khukdin a lem kei leh zong tusuk in cih khat maw? Ahih kei leh a tua teng a lem kei ding thei. Tua pen i thupha kipiak laitak maw? No, na mitsi ding, ken thupha hong pia ziahziah ding. Ina, Jesu, amen, Jesu min tawh ka la hi, ka kipsak hi, na cici ding no. Tuni Khazih sungah thu-um mite hihna pulak hun sungah hih a kammal bang, Topa aw, na kammal banga a tangtung dinga na sathau nilhsa thute zangin, tuate upna tawh la-in tuni-in a kihawmkhia ding, thupha a kipiakhia ding. Abraham in Isaac thupha a piak bangin, Isaac in Jacob thupha a piak bangin, Jacob in Joseph le Benjamin te thupha a piak bangin, a ta 12te thupha a piak bangin, tuni-in kote thupha kipia ding ka hi ta uh a, leitungah thupha na kipiak uh leh vantungah zong ka kipsak dinga ka pia ding hi, na cihsa a om bangin, tuni hih tentan ah hong om khempeuh a neu penpen a lian pen tungah Nazareth khuami Jesu min tawh khansauna, cidamna le thahatna ka pia hi. Nazareth khuami Jesu min tawh mavanna, daupaina, lungsim deihna, kicinna tung ta uh hen. Amaute tuni a kipanin a innkuan sungah hinna sing bangin, singte bangin nosuahna thupha om henla, inn sungah Pasian nangmah hoihna pakkhia in gahkhiatna kipan ta hen. Gupna ngah nai lo khempeuh in gupna kitel ta uh hen. Kha Siangtho ngah nai lo khempeuh Kha Siangtho tawh kidim ta uh hen. Tua khit tak ciang hih leitung vai-ah tati a thauh a tha lai nei lote zong Pasian aw, lai neite mah bangin tua sangin zong a muanhuai zaw in kuama sukkhak lo dingin huihsia guahsia le a kiman thei kihenna dei pan hong kepsak ta in. Na tate a ngim bang, a ngaihsut bang tangtung ta uh hen. Sangkahte laipil ta uh hen. Pasian nasemte a zah sagih in Topan zang ta hen. Tuni a leiba neite tukum sungin Topan na leiba khempeuh losak ta hen. Na lungsim, na buaina, na haksatna khempeuh tunin vengmangin na deihnate Topan hong kicingsak ta hen. Tuni a kipanin sumzak kisam ngei kei ta in. Tuni a kipanin an nek tui dawn kisam ngei kei ta in. Tuni a kipanin lungkhamna, dahna, dipkuatna, launa, linnate nang le na innkuan tawh, nang le na innkuan tawh nisuahna le nitumna kigamlat bangin hihte khempeuh kigamla ta hen. na siksikna Topa minthan nading hi ta hen. Na pulak bangin piang ta hen. Na muh, na mitkha na muhmuhte na mit ah na muh taktak dingin Topan piangsak ta hen. Topa itna le hehpihna tunin nang tungah gunpi bangin hong luangin Pasian zia le tong theihtheihna Kha Siangtho nangma sungah tunin a thakin hong guan ta hen. Amen. Na nopsak penpenna mun Topa biakpiakna mun hi ta hen. Topa na nopsakna nihna na omna inn hi ta hen. Na nopsakna thumna na nasepna phual hi ta hen. Pasian in tukum sungin ama khutma a lamdang na ngaihsut ngam lo ding thute tukum sungin nangmah le na innkuan sungah hong musak ta hen. Thaguinate dam, na ci uh dam ta hen. Gilpinate dam ta hen. Awkalnate dam ta hen. Zunkhumna, zunkhumte veng ta hen. Sikhumte veng ta hen. Tuamnate veng ta hen. Sinnate veng ta hen. Aw, thanemte veng ta hen. Thaguinate veng ta hen. Nazareth mi Jesu min tawh damna le hatna le nopna tawh kikhek ta hen. Halleluiah. Oh, rama ka pa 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 pa. Daupai lote daupai ta hen. Pasian mai le mite mai maipha ngah ta un. Na ngatngatna munah Topa vangliatna in mun ngah ta hen. Hara pa ka rama pa pa pa. I vekpi na dingto in a lungdam ko ziahziah ding hi hang. Halleluiah, Topa aw, lungdam lo. Lungdam ko ziahziah in. Hihte khempeuh Topa nangma sungah hong dim khin ta hi ci. Lungdam ko in. Halleluiah, Topa aw, lungdam ung. Tuni nangma nasepna lamdang. Halleluiah, Topa aw, kote i hihna, kote Benjamin ka hihna uh, Pa le, aw, Jesu i lungsim kingakna ka hihna uh, Pa Pasian le Topa Jesu it mahmahna ka ngahna uh, hehpihna mahmah le khual mahmahna ka ngahna uh, Topa aw, lungdamin a min kong phat uh hi. Tua ahih manin Topa nangma omna, Kha Siangtho aw, nangma omna, Topa Jesu aw, nangma tualpialna, na tate nuntakna sungah nang tunin mun lianpi khat hong ngahkhia in, na tate khut nangma vanzat, na tate khe nangma vanzat, na tate kam nangma vanzat, na tate ngaihsutna nangma vanzat hi ta hen la, na tate khut sung pan vangliatna luangkhia ta hen. Na tate khut panin na lamdangte piang ta hen. Na tate siksikna munah nangma minthang ta hen. Na tate Topa Pasian, nangma na tate na zatna kiciangtan loin nangma itna, hehpihna le vangliatna le hoihnate na tate kam le muk pan, a khut le khete pan luangkhia ziahziah ta hen. Halleluiah. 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 Ura pa ka pa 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 pa. Ura ma ka ra pa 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 pa. Ura ma ka pa pa. Ni le kha hun hoih tampi Satan in hong zolzol a, leitung lungnopna zongin siatna namcin hoih hong tuam. Zatamte mel hong mat a, bangmah mi ka hi lai-in, sianin hak bangin hong huan, minthang khawm ve hi hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikholsak a. Amen. Ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pawlkhat hui ki-in sem bang. Amen. Halleluiah. Nei le lam teng hong bei. pilna siamna nei lo a, pilna siamna nei lo a, bosiatna ka thuak laitak, hopihna aw khat ka zak, pilna kong pia ding hong ci, thakum hatna hang hi lo, galkap tamna hang hi lo, keimah khat tha bek tawh na mana tun ding hong ci. Amen. Leivui pan, halleluiah. Leivui pan.